need motiivid ja anomaaliad just nii jagati ja räginaid tuvastati väga-väga minimaalselt, mis võib tuleneda siis räginate väikesest kestvusest või sellest, et neid käsitletakse taustamürana. Lõpude teine osa keskendus andmete peidetud struktuuri leidmisele läbi klasterdamise. Kõigepealt tuli siis leida 5 klasterdamiseks ja kõige sobivam algoritm selleks oli DB-scan, sest see on võimeline töötama ka ainult kaugusmaatriksina, mis andis võimaluse, nagu siin pildil ka näidatud, on kasutada keskmist kaugusmõõtu selle algoritmi sisendina. Punane joon on siis 2 failipaari vahel leitud maatriksprofiili keskmine väärtus. Ja mille põhjal siis koostati ka kaugusmaatriks, mis anti DB-scanile sisse. Lisaks sellele ei klasterda ära DB-scan kõiki faile, ehk siis ta paneb kõik failid, mis ei kuulu ühtegi klastrisse, anomaaliate klastrisse ja ta ei vaja ka ette antud klastrite arvu. Tuleb märkida, et tulemus sõltub väga palju hüperparameetrite valikust, seega tuleb nendega natuke katsetada ja testida. Klasterdamise tulemusena tekkis 2 klastrit ja 1 anomaaliate klaster. Esimeses klastris oli tugevalt ülekaalus kokk-diagnoos 80%. Teises klastris otsest järeldust teha ei saa, küll aga olid enamik kopsupõletiku failidest teises klastris. Siiski neid faile on liialt vähe, et selle põhjal teha ühest järeldust, et antud klaster võiks siis kirjeldada kopsupõletikku ja tekkis ka anomaaliate klaster, kus olid ülekaalus terved ja ülemiste hingamisteede haigusseisunditega patsientide failid, mis võib siis viidata näiteks sellele, et kõik terved või kerge haiguskuluga helifailid või nii-öelda ei kuulunud kuskile klasterisse, vaid võeti kui anomaaliaid. Seda näitab ka see, et keskmine vilinate arv antud klastris esinenud failides oli madalam kui eelnevates klastrites. Veel kord siis klasterdamise tulemused leiti 2 klastrit ja anomaaliad ja esimeses klastris oli kokk-diagnoosi hulk väga suur. Selleks, et hinnata nüüd selle klasterdamise headust, koostati siis sagedustabel, et vaadata siis sellele rakendati hiirutesti, mille tulemus P võrdub 0,001 lükkab ümber siis nullhüpoteesi, et klastrite ja diagnooside vahel ei esine statistiliselt olulist seost. Ja seega näitab see, et maatriksprofiil mõõdab kopsuhaiguste tuvastamiseks olulisi aspekte ja maatriksprofiili põhine keskmine kaugusmõõt koos siis DB-scan algoritmiga võib olla relevantne meetod kopsuhelidest erinevate diagnooside tuvastamiseks. Kokkuvõtvalt anomaaliate ja motiivide otsimine ei andnud seoseid vilinate ja räginate esinemisega, võimalik, et neid käsitleti kui taustamüra ja lisaks siis, et tulevikus võiks proovida ka teisi helifailide esitusi siin ja vähendada siis müra esinemist eelnevalt, ehk siis töödelda neid andmeid. Ja klasterdamise juures maatriksprofiili ja DB-scan'i kombinatsioon siis leidis klastri, kus kokk-diagnoos oli arvukalt ülekaalus, mis viitab siis sellele, et maatriksprofiil toetub oluliste diagnooside vaheliste seoste tuvastamisele ja võib olla relevantseks viisiks kopsuhelidest erinevate diagnooside tuvastamiseks. Ja maatriksprofiili põhise keskmise kaugusmõõdu ja DB-scan'i kombineerimise meetod võib tulevikus huvi pakkuda mis tahes kahekridade analüüsimisel. Minu poolsed tänusõnad juhendajale Torim ja kaitsekomisjonile. Aitäh! Aitäh! Alustame siis küsimustega, et võiks alustada siis Priit Uust. Kas saad minna esimese tulemuste slaidi juurde? Anomaaliad ja motiivid. Ja, kas ma lähen tulemuste slaidi juurde või ja, see sama. Siin on see räginate tabel. Siin on enamasti nullid ja mõningad ühed ka. Aga mis nende numbrite skaala? Ma saan aru, et miinimum on 0, aga mis seal saaks teoreetiliselt? 5 saaks olla maksimum. Sellepärast, et siin on ära kirjeldatud see M ja A viitab anomaaliate lahtrile, M viitab siis motiivide lahtrile ja kuna me tuvastasime top 5 anomaaliat ja top 5 motiivi, siis igas lahtris saaks olla potentsiaalselt 5 maksimaalne tulemus. Ja siis see käib selle vilinate tabeli kohta ka? Jaa, täpselt samadel alustele.
Ja siis võib veel mainida, et see M-parameeter ehk siis see alamine pikkus, mida kasutati, see võeti siis keskmise vilina ja keskmise rägina pikkuse järgi. Ehk siis kirjanduses küll ütleb, et räginad on 5–15 millisekundit. Antud andmestikus oli dokumenteeritud, et oli pikkusega keskmiselt 30 millisekundit, mis tegelikult võiks akna suuruse poole pealt, et minimaalne akna suurus, mida selle algoritmi puhul siis kasutada saab, on n/3, mis tähendab, et pikkusega 3 alamrida võrreldakse. Ehk siis see võiks, kuna see vastaks liigi kaudu 35 millisekundile, siis võiks olla optimaalne. Okei. No ma eeldan, et siin andmestikus, mis olid need vilinid ja rääkinud ära märgitud, et ma selle kohta eraldi küsima jätta. Ja seal oli eraldi iga selle helifaili kohta, siis oli olemas ka selline. Aga lähme siis selle klasterdamise tulemuste juurde, kus sellised B-väärtus arvutatud. Siin. Kas siin see hiirutest, kas seal teed selle paari kaupa siis nende klastrite sisude ja selle diagnoosiga, kuidas see täpselt arvutati? Ja, vaadati klastrites sisalduvat diagnoose. Tegem seda, mis nagu nende andmeridade vahel see arvutus toimus. Ma saan aru, et ta näitab seda, kas klastris sisaldub diagnoos. Selles mõttes, et mis nagu, et sa kaudusmaatriksi põhiselt. Kaudusmaatriksi põhiselt. Ei nagu, võib-olla ei saanud küsimusest hetkel aru. No, lihtsalt, mille pealt see hiirutest on arvutatud? Mis andmed sinna valemisse sisse panna? Seal ongi koostatud see sagedustaber, et kui palju mingit diagnoosi mingis klastris esines. Okei. Kui me nüüd neid tulemusi vaatame, siis ma ei tea, see ettekanne, mis tegelikult ütleb meile ära seda, et need anomaaliad ja motiivid pigem ei ole hea meetod. Klasterdamine pigem on. Klasterdamine pigem on just. Okay. Et aga anomaaliate motiivide juures kindlasti ma arvan, et võiks kaasa aidata see müra vähendamine esiteks, sellepärast, et kui esineb seal sellist, kui esineb näiteks juba 2 ühesugust tüüpi müra, siis ta kindlasti leiab läbi dimensioonide, näiteks kui nüüd võtta mitmedimensionaalsel esitusel, siis ta leiab läbi dimensioonide, et potentsiaalne parim nagu motiiv võiks olla siis see, mis. Okei. Muidu klasterdamise juures oli see M-väärtus palju suurem kui... M-väärtus oli üks keskmine hingamistsükli pikkus. Mis on? 2,7 sekundit, mis lähtus andmestikust, mitte sellest, et kuna inimese hingamistsükkel võib varieerida. Aga motiivide juures oli seal kordades väiksem millisekundites. Jah. Aga kui me nüüd nagu... Jääme selle klasterdamise juurde, et siin oli näha, et see ei ole juhuslik klastrid, võrreldes selle kopsuhaiguste diagnoosidega. Kas see töö nagu mainib ära, et see ei ole esimene kord, kui neid andmeid analüüsitakse, kui nende varasemate tulemustega võrreldes, kas selle kohta oskame midagi öelda, kas see maatriksprofiili meetod on hea või mitte, et me näeme, et ta näitab seost. Kas me oskame midagi öelda selle kohta, et see on hea? No tegelikult neid andmeid on varasemalt pigem rohkem klassifitseeritud kui klasterdatud, et selle kohta nagu selliseid väga suurt võrdlusmomenti tuua ei ole ja see sõltub väga palju ka sellest, et nagu millisel kujul neid andmeid siis esitatud on. Et selleks, et võrrelda, peaks kindlasti olema siis samadel alustel, et just need MLC kordajad, et ma saaksin nagu öelda selle põhjal, et kui mingid teist algoritmi on kasutatud, et kas need andsid nagu võrdväärset tulemust. Okei, aga ma olen ülejäänud komisjonile ka veel korda küsitud. Aga millisel kujul siis võiks neid andmeid esitada või mida on kasutatud? No ma arvan, et teine kindlasti viis, millega võrrelda võiks oleks näiteks PostgreSQLi esitlus. Ja selle keegi on teinud mõne töö ka selle kohta? Ei, maatriksprofiili meetodil ei. Ja ma mõtlen teistel esitlusviisidel olid mingid võrdlevad tööd olemas. Klasterdamise koha pealt. No tegelikult klasterdamise koha pealt oli nagu üks selline töö, kus oligi võrreldud siis nagu ka miinsi, ehk siis ka keskmist ja oli võrreldud PostgreSQLi,
aga seal oli kasutatud siis seda wavelet transformi. Ja mis tulemused said? Seal leiti, et K-means, kuna seal võrreldi neid tulemusi, neid tekkinud klastreid, siis tervishoiuspetsialist ütles, kas need võiksid olla nagu põhjendatud. Leiti, et K-means leidis veidi paremini. Teadustöödes sageli tuuakse välja sellised nõrkused ja piirangud. Kas te oskaksite oma töö juures välja tuua? Just, et see andmebaas, mida ma kasutasin, et kuna kopsuhelisid on tegelikult väga raske, terviseandmed on üldse tundlikud andmed ja neid ei ole ülemäära saadaval, eks ole, et selles mõttes, et valik oli ka piiratud, võtsin suurima saadaoleva andmebaasi, seal oli esines väga palju müra nendes failides, sellist taustamüra just, diagnooside jaotus oli väga ebaühtlane, et mis oleks võib-olla võinud anda juurde, kui mul oleks olnud kasutada võrdses ulatuses erinevaid diagnoose. Seal paraku oli nii, et POC-diagnoos oli väga suures ülekaalus, teisi diagnoose oli siis väga erinevalt, mõnda neist väga minimaalselt. See siis POC-diagnoos? Krooniline obstruktiivne kopsuhaigus, et sai lühenduse mõttes ja slaididele nii pandud, et lõputöös on terminites ka välja toodud. Ja veel üks küsimus, et kas te olete plaanid seda tulemusi publitseerida ka kuskil teadusartiklil? Hetkel ei ole. Seal maatriksprofiili juures see pikkus, ma sain aru, et tuli andmete peal. Aga kuidas selles meetodis see alguspunkt paika pannakse? Päris algusest alustatakse. Võetakse esimene alamrida ja siis selles mõttes, et seda alamrida võrreldakse iga järgmise alamreaga, nihutatakse ühe võrra edasi. Ühe võrra või selle? Ühe võrra. Et selles mõttes, et siis võetakse järgmine alamrida, nagu siin näha on selles mõttes siin. Esimene on siis see algne see ja kui nüüd hakatakse võrdlema, see liigub kogu aeg ühe võrra edasi, iga kohta pannakse see distants kirja ja siis selles mõttes siis liigutatakse alles algset alamrida ühe võrra edasi ja võrreldakse siis seda antud juhul 1,329 tuleks siis järgmiseks, mida kõigiga võrreldakse. Lasterdamise puhul, mis aegrida, üks näite on aeg, teine on helitugevus, mis see on, mis see teine näite on? Kui on joonisel mingi... Siin antud juhul, see on maatriksprofiili joonis. Kui sa klasterdasid, siis mis andmeid sa klasterdasid? Mis on see, mis seda klasterdad? Ei, kaugusmõõtu oli kasutatud. Nii, ja kaugusmõõdu sa said mille abil? Maatriksprofiili abil. Ja maatriksprofiilis on mis asjad? Mis ühikutes neid mõõte saaks, mis seal on maatriksprofiilis. Sul on mingid kopsuhelid, kuidas sa esitad need kopsuhelid, mis mõõtühikutes need mõõdetud on? Ei, kui need on MS Accessina esitatud, siis need on selles sagedusdomeenis. Ja see tähendab siis mida? On see nende üks näit, on see mitu näitu? Kui sa siin ruumis seda heli mõõdad, mida sa mõõdad sealt või mismoodi see kätte saadakse need andmed? Mis asi see on? Ma võiks võtta selle maatriksi pildi, mis enne mees oli tagasi. Ma saan aru, kas küsimus on selles, et mis need 0, 1 ja 3 ja 2, et mida need täpselt tähendavad. Kas see vist oli küsimus? See on selle aegrea esitus seal. Et siis see, mis on sealt aegreast, mida see üks MSCC koefitsient siis kirjeldab? Kas see 1 ja 3, kas on siis heli tugevus või kõrgus või... Võrdleme mingeid andmeid, lihtsalt tahaks teada, mis andmeid täpsemalt on ja mis nende numbrite taga on. Kui ma nüüd ei eksi, siis sageduse, et see Y-teed, mis oleks nagu sagedus ja X-teed aeg.
Mul on täiesti Ma sain aru, et analüüs praegu käis puhtalt, see töö käis puhtalt andmete pealt, et ühtegi eksperti ei kaasanud. Sellel oli mingi, ei leidnud kedagi, kellega konsulteerida või see oligi eesmärk mitte kaasata? Ma arvan, et seda võiks kindlasti täiendavalt teha järgnevalt uuringute juures. Meil on aeg suht kitsast. Kas selline on mingi kiire küsimus? Jaa, ma proovin kiiresti, et mainisid, et kasutasite DB-scanni, tõid ka põhjenduse. Samas Evelini küsimusele vastasid, et mingis töös kasutati edukalt K-meansi. Kas need olid erinevad põhjused, et kas kaalusite ja proovisite ka teisi algoritme või kui ei kaalunud, siis miks? No esiteks K-means võib olla väga palju mõjutatud sellest, kui andmetes esineb müra, et need tsentroidid võivad natukene paigast tihkuda. Teine asi on see, et K-means tahab kindlasti ette saada klastrite arvu. Ehk siis antud töös ma ei võrrelnud kahjuks teiste alternatiivsete klasterdamismeetoditega. Ja võib-olla viimane küsimus, mis mind ennast väga huvitab, et kas selle siis diagnoosimisel või määrem tuvastamisel, kas oli kirjanduses ka masinõppe meetodeid kasutuses ja mis on siis teie algoritmi või teie meetodi eelis masinõppe ees? Oli kindlasti masinõppe meetodeid kasutatud, aga nagu eelneval slaidil oli kirjeldatud, et kuna siin masinõppe meetodit ei looda, et siis see võiks olla sisendiks näiteks masinõppe meetoditele, et kasutada näiteks ka lähima naabriga, et anda seda klasterdamistulemust sisendina. Ehk siis kuidagi neid andmeid ette valmistada masinõppe muudatuseteks. Tänan, rohkem küsimusi ei ole. Aitäh. Mul on info, et juhendaja Ants Torim on teil seal kohapeal olemas, et kuulaks teie arvamust. Kiiresti siis ütlen, et see teema pärines sellisest võimalikust Horizon projektist, kus eesmärk oli kopsuhelisid tuvastava seadme loomine. Et seal siis idee, et võiks sellise uurimusliku andmeanalüüsi nende andmete pealt teha ja katsetada neid muid meetodeid nagu maatriksprofiili. Kindlasti siin on päris palju tööd, mis sellest ettekandest välja ei tule, näiteks andmete eeltöötluse, kõik nende pistikprogrammide koostamine ja nii edasi. Et see maatriksprofiili kasutamine on siin selline huvitavam osa. Klasterdamise koha pealt, seal on tõlgi probleemiks see, et K-means eeldab mingisugust punkti mõõtmemises ruumis, et e-failsed automaatselt ei ole, et see vajaks oma e-töötlust. Maatriksprofiil annab tulemuseks kaugusmaatriksi ja kaugusmaatriksile puhtalt K-meansi või midagi sellist ei saa rakendada. See on üks faktor, miks DB-scan siin kasutusel oli. See sobib selle maatriksprofiiliga väga hästi, et rakendub lihtsalt kaugusmaatriksi. See on muidugi mõid häid omadusi, mida Helen ilusasti ära mainis. Ja see koostöö oli väga hea, et juhendatav osales konsultatsioonidel regulaarselt ja selles mõttes minul pretensioone ei ole. Ja tulemused on minu arvates igati huvitavad ja kasulikud. See meetod, DB-scanni maatriksprofiili kombinatsioon, seda võib rakendada igasugustel aegridadele ja sellist asja varem kohandada ei ole. Nüüd siin publitseerimise idee võib täiesti olla, et seda saab edasi olla. Aitäh! Aitäh! Kuna meil on nii aega vähe, et siis Enrikol küsimuse võimalus praegu ei ole, aga liigume järgmise kaitsega edasi. Järgmine kaitsega Andres. Tere, mina olen Eelma, mu juhendaja on Erki Eessaar ja minu bakalaureuse töö teemaks on Lähtekoodiredaktoris Notepad SQL programmeerimist lihtsustava pistikprogrammi edasiarendamine MS Accessi ja PostgreSQL jaoks. Probleemist,
tellija, kes antud kontekstis on ka juhendaja, peab siis kirjutama või kontrollimiseks käivitama väga palju erinevaid SQL lauseid ning nende SQL lausete kopeerimine erinevate rakenduste ja akende vahel võtab väga palju aega. Tellija näeb ning seda kinnitavad ka teadusartiklid, et SQL-i õppijad või harva kasutajad teevad SQL lausetes väga palju tüüpilisi ja korduvaid vigu. Ning nende vigade automaatne tuvastamine ja nendest automaatne teavitamine muudaks õppimise efektiivsemaks ja aitaks kirjutada ka puhtamat koodi. Võimalik lahendus on olemasoleva kergekaalulise programmeerijatel mõeldud tekstiredaktori täiendamine, et seal saaks käivitada ja eelkontrollida PostgreSQL lauseid. Et kui täiendada suurte tarkvaraprojektide jaoks mõeldud redaktori nagu Visual Code asemel hoopis tekstiredaktorit Notepad++, siis Notepad++ on lihtsam kasutada, just eriti kasutajate poolt, kes ei kirjuta suurt tarkvaraprojekti nagu õppijad, õppejõud, analüütikud või andmebaasi administraatorid. Just sellepärast, et seal saab näiteks avada ajutisi faile ilma neid ise kettale salvestamata, mis läheb just kasuks selliseks skriptimiseks või väikeste koodilõikude käivitamiseks. Notepad++-il on ka väga väikesed nõuded arvutile, et võrreldes Visual Code'iga on ta ketta mahult umbes 18 korda väikesem. Ja kokkuvõttes on väga palju erinevaid keskkondi, erinevate programmeerimiskeelte ja andmebaasisüsteemide jaoks, kui mida suurem on valikuvõimalus, seda võimalikult laiem ka kasutajaskond. Notepad++-iga on ka eelnevalt tehtud töid, et pistikprogrammi NPB-DB, mis loodi MS SQL serveri ja SQLi kasutamiseks. Selle autoriks on Sankyu Jung ning seda muudeti viimati aastal 2014 ning magistritöö MS Accessi andmebaasides SQL programmeerimist lihtsustava pistikprogrammi loomine lähtekoodiredaktoril Notepad++. Selle autoriks on Priit Post, selle töö kaitsmiskuupäev on 31. mai 2023 ning seal töös realiseeriti ka lausete kontrollimine vigade suhtes ning MS SQL server ja SQL Lite asendati välja MS Accessiga. Lõputöö eesmärgiks oli MS Accessi SQL lausetes vigade kontrolli täiendamine ning ka PostgreSQLi liidestus. PostgreSQL andmebaasidega peab saama ühenduse luua, peab olema võimalik näha andmebaasi struktuuri, peab olema võimalik käivitada SQL lauseid ning nende SQL lausete juures peab olema programm suuteline ka SQL lauseid üksteisest eristama ning ka kommentaare SQL lausetest. Lisaks peab olema säilitatud ka isoleerituse omadus ehk vajaduse korral peab saama transaktsiooni tagasi rullida ning SQL lausete käivitamisel ja ka vigade kontrollimisel peab kasutajale näitama tulemusi. Tööprotsessi käigus laadis autor pidevalt GitHubi koodihoidlasse uusi versioone pistikprogrammist, mida juhendaja sai katsetada ning saadud tagasiside põhjal tehti pidevalt parandusi ja täiendusi. Kasutatavaks tehnoloogiateks on siis olemasolev pistikprogramm NPB-DB ja tekstiredaktor Notepad++. Programmeerimiskeeleks on C# ja raamistikuks .NET. Andmebaasisüsteemiga suhtlemiseks kasutatakse PGSQL-i ja PostgreSQL lausetest parseri loomiseks kasutatakse Antleri. Pistikprogrammi testimisel on kasutuses testcontainers raamistik ja XUnit.NET ühiktestide tööriist. Siin on ka väikene video rakenduse kasutamise kohta. Kui me avame andmebaasi haldusmenüü ja valime sealt andmebaasi, võtakse meile ühendusaken. Ühendusaknas me saame testida, kas saame ühenduse luua. Kui ühendus on loodud, siis saame vaadelda andmebaasi struktuuri. Me näeme erinevaid tabeleid, tabelites olevaid veerge, veerude tüüpe ja kitsendusi. Ning on võimalik ka näha erinevaid funktsioone, funktsioonide parameetreid, vaateid, hetktõmmiseid ja ka väliseid tabeleid. Kui me neid kahte SQL lauset analüüsime, siis on näha, et teise lause juures kootakse hoiatus jutumärkide kasutamise kohta. Ning neid lauseid jooksutades tekib tulemustesse ainult üks sakk. Ning sõnumites on näha ka, et teise lause jooksutamisel tekkis viga.
kui me nüüd selle vea ära parandame ja analüüsime lauseid uuesti, siis hoiatus kaob ära ning lauseid käivitades tekib tulemustesse seekord 2 sakki ning sõnumites on näha, et veateadet ei ole. Lõputöö tulemusena täiendati siis MS Accessi SQL lausete vigade kontrolli. Pistikprogrammis kokku on hetkel 40 kontrolli, millest 28 lisati eelnevas magistritöös ning autor ise lisas 12 kontrolli. Ning PostgreSQL liidestuses saab PostgreSQL andmebaasiga ühenduse luua, on võimalik näha andmebaasi struktuuri, saab SQL lause käivitada ning seal ka vigu kontrollida ning mõlemad juhul näidatakse kasutajale ka tulemusi. Ning PostgreSQL lausete vigade kontrollil realiseeriti 38 kontrolli, millest 37 on mingil kujul realiseeritud ka MS Accessi jaoks ning 1 on PostgreSQL spetsiifiline. Et kõik MS Access kontrolle ei saanud PostgreSQLis realiseerida, kuna osa kontrollid on MS Access spetsiifilised, nagu näiteks top predikaadiga kontrollid, mida PostgreSQLis ei ole, kuid see-eest on seal limit ja fetch klausel. Ning kasutaja liideses tehti ka erinevaid parandusi ja täiendusi. Näiteks kuvatakse veapeated rasvases kirjas. Osadel juhtudel enne ei näidatud SQL lause veahoiatust õige lause juures ning ei saanud ka luua mitme samanimelise andmebaasiga ühendust. Tulemuste valideerimine. SQL lausete käivitamise funktsionaalsust võrreldi mitmete erinevate programmidega, nagu näiteks PG-admin4, DB-Gate, DataGrip, DB-Beaver ja DB-Visualizer. Nendes programmides DB-Visualizer ja DB-Gate ei olnud suutelised käivitama keerulisemaid SQL lauseid, kus SQL lause keskel võib esineda lauset lõpetav märk ehk semikoolon. SQL lausete kontrollimise funktsionaalsust võrreldi kõige DataGripi ja SQL Fluffiga. Et SQL lausetest, kus pistikprogramm suutis tuvastada 38 erinevat tüüpi viga, suutis DataGrip tuvastada 12 viga ja SQL Fluff 9 viga. Et programmi funktsionaalsuste võrdlemise tulemusel võib öelda, et arenenud pistikprogramm on teistest sarnastest programmidest võimekam või võtta arvesse, et pistikprogramm suudab nii lauseid kontrollida kui ka neid käivitada. Ning veel valideeriti pistikprogrammi manuaalse testimisega, et nii autori kui ka juhendaja poolt testimiseks kasutati suurel hulgal erinevaid SQL lauseid ja ka mitmeid erinevaid andmebaase. Lõputöös seatud eesmärgid said küll kõik täidetud, kuid alati saaks teha ka täiendusi. Et üks täiendus võiks olla näiteks see, et lausete kontrollimiseks ei pea looma andmebaasiga ühendust, vaid võiks kasutajale lihtsalt pakkuda erinevaid andmebaasi mooduleid, nagu näiteks MS Accessi või PostgreSQL. Veel saaks lisada koodi lõpetamise funktsionaalsuse, saaks lisada SQL lausete kontrolle, mis sõltuvad andmebaasi struktuurist ning saaks lisada veel ka täiendavalt teisi andmebaasi süsteeme. Näiteks võiks taastada Sankju Jungi poolt lisatud MS SQL serveri ja SQL Lighttugi või lisada täiesti uusi süsteeme nagu MariaDB või MySQL. Lõpetuseks sooviksin tänada lõputöö juhendajat Erki Eessaart ja tänan kuulamast. Aitäh, alustame küsimustega, Tarvo. Ma sain aru, et see eelkontroll on üsna unikaalne, seda nende väga paljudes siis olemasolevates asjades ei ole. Ma nägin, et te hiljem valideerisite nende siis alternatiividega, aga kas selles loomisfaasis, kas te siis ka vaatasite neid olemasolevaid ja analüüsisite nende häid ja nõrkuseid ja võtsite sealt midagi üle või kõik oli 100% tellimustöö? Lisatud kontrollideks ma vaatasin erinevaid tehtud uurimistöid, et
mis on tüüpilised vead, mida SQL lausete kirjutada võib teha. Aga teiste sarnaste programmidega valideerimisel ma neid valideerisin siis, kui nagu SQL kontrollid reaalselt pistikprogrammi realiseeritud juba. Ma just tegelikult mõtlesin isegi mitte neid kontrolle, vaid nende kontrollide käivitamist, kasutamist ehk siis nende kasutusmugavust ja sellist asja, et kuidas ta seal ellu viidud on see. Pistikprogrammi tegema hakates, kas analüüsisid mingid olemasolevad pistikuid või mingeid muid asju, mille põhjal seda siis lõid? Ei analüüsinud, sest see reaalne käivitamise funktsionaalsus oli juba eelmise magistritöö raames realiseeritud. Okay. See on siin slaididel ei näinud ja töös ma ei pannud ka tähele, aga võib-olla kas kuskil oli see pistikprogrammi struktuur ka välja toodud, et kuidas ta üles ehitatud on, modulaarsus? Ei olnud välja toodud. Ma tahtsingi teada, et kui palju on niisugust keelespetsiifilist asja seal pistikus, näiteks kui nüüd siin mainisite ise ka mingit, kas paned mingi Oracle või mingi muu andmebaasi toe külge, et mis nüüd siis reaalselt tegema peab, kas kui palju nende teilgi oli vaja neid tükke teha, ma nägin, et koodi oli palju, aga kui palju sellest See pistikprogramm on ehitatud modulaarselt, et seal on põhikomponendid, mis peavad olema pistikprogrammis ja siis kui lisada uut andmebaasi moodulit, siis peavad olema sellised spetsiifilised failid õigesti tähistatud, lisatud, et näiteks pistikprogrammi koodis on MS Accessi connect fail ja on ka PostgreSQL connect fail, kus faili nimetus ole tähtis, aga need mõlemad laiendavad siis sealt pistikprogrammi põhiosast ühte liidest ja kõik need liidesse meetodid peab siis olema implementeeritud vastavalt vajadustele, andmebaaside spetsiifikale. Kas Evelin, sul on mingi küsimus? Millised mis need vead täpsemalt seal oli, et välja ei olnud siin presentatsioonis toodud, et kindlasti töös on kirjas, aga et mida see datagripp näiteks, kui ta ainult 12 tuvastas ja teil oli 38, mida ta ei tuvastas? No enamasti need programmid tuvastavad selliseid syntaktilisi vigu, kus lauseehitus on reaalselt vale. Neid on siis kõige kergem tuvastada ja suutis ka tuvastada datagripi puhul, et suutis tuvastada seda, kui näiteks kasutatakse group by meetodit või seda klauslit, et PostgreSQLis ja MS Accessis on kindlad reeglid, et mis veerud peavad seal group by klauslis esinema. See oli üks viga, mis suutis tuvastada ja ka näiteks võrdlusel, et kui sa kasutad seda eitavat operaatorit, ehk siis 2 vastulist nokka ja any või all nendega, et need on sellised tüüpilised vead, mida kasutada võib teha, siis ta täpselt näeb, mis pidi see oli, aga näiteks nokad any asemel, siis ta võib soovitada, et äkki seda mõtlesid kasutada nokad all, et sellised vigu suud tuvastada. Aga pistikprogrammi on sisse ehitatud ka just sellised tuvastused, mis ei ole reaalne viga, et näiteks kui me kasutame like operaatorit, ehk siis me tahame mustripõhist võrdlemist teha, siis me saamegi tuvastamegi pistikprogrammis, et võrdluses olevas teksti sees ei ole ühtegi mustris kasutatud märki. Aitäh. Priit, on sul küsimus? Tarvo küsis siin teiste andmebaaside kohta, kui ma õigesti arvasin, siis see vastus rääkis liigestamisest, aga Tarvo mainis ka Oracle'it, et minu Oracle'i dialekt on suht erinev. Jah, et
ma mainisin, et siin kasutatakse keele parsimiseks Antleri. Nii MS Accessis kui ka PostgreSQLi puhul on Antleri grammatikafaili kasutusel. Jah, et kindlasti ise kirjutada seda uut grammatikafaili kirjutada oleks väga keeruline, see võiks olla oma ette töö, aga Antleri koodi hoidlas on eraldi grammatikafailide tähega. Seda võib teha. Aitäh. Eeli, on sul küsimus? Ei, minul lisaküsimusi ei ole. Aitäh. Ma küsin ka ühe küsimuse, et kas katsetasite või andsite katsetada siis mõnele huvitatud osapoolele või mõnele arendajale, kes võiks seda ka soovida kasutada? Ei andnud, et muidugi lähtekood oli avalik ja ka välja lastud versioonid olid avalikud, aga lõputöö raames toimus minul otseselt suhtlus ainult juhendajaga, et meie kahekesti katsetasime seda. See on natukene selles mõttes nõrk, et oleks võinud uurida, et kas päris sihtrühm on ka huvitatud sellest ja ta näeb nagu mingisuguseid vigu või kohti, mida parandada, et oleks saanud võib-olla natukene valideerida paremini sihtrühmaga. Okei, aga Enrico, on sul ka mingi kiire küsimus? Jah, et kas teie pistikprogramm võib tuvastada ka false positiivne tuvastusi, et tegelikult oli kõik õige? Jah, lõppude koostamisel tuli neid olukordi ette, kus see, kuidas ma koodist realiseerisin, ta küll suutis näiteks mingite näitelausetega, kus ma seda testisin, suutis tuvastada õigesti, aga hiljem tuli välja, et SQL lause, kus pealevaadetes tunduks, nagu võiks see viga olla, aga reaalsuses on kõik valiidne. Et ma üritasin võimalikult palju neid false positiive ära parandada, aga ma arvan, et võivad olla üksikud juhul, kus see on ikka veel sees. Ja siis üks küsimus veel, et kui keeruline oleks antud pistikprogrammi kasutada siis muul turul oleva tarkvaraga, nagu näiteks Torim. Siis kui sa seal jooksutad nagu versioon, siis sa saaksid samamoodi ette listi tõenäoliselt olevatest vigadest. Te mõtlete, et nagu see samune kontrollimise funktsionaalsus kõigest teise programmi. Ma arvan, et see ei tohiks olla liialt keeruline. Et ma küll ei ole kursis, kuidas näiteks datagrippi laiendada sinna koostada pistikprogrammi. Et võib-olla seal peab see programmeerimiskeel muutuma, aga üleüldine kontrollide struktuur peaks jääma samaks. Ehk ilmselt olekski see töö selline, et uurida näiteks datagrippi pistikprogrammi loomise kohta ning vastavalt vajadusele tõlkida ka siis programmeerimiskeel teise keelde. Aga struktuur peaks samaks jääma. Väga ainult kontrollida. Rohkem küsimusi. Aitäh. Tööjuhendaja Erki on meil ka siin olemas, et mis ta arvamus? Et nagu siin ettekandes kenasti öeldi, et kus vajaduses käivitud palju SQL lauseid. Ja siin oli küsimus ka sihtrühma kohta, nagu ma kirjutasin ka sinna töösse, seda lisas selle lisa 5 ja hinnang. Et siis minu hinnangul selle programmi kasutamine aitab mul kuskil tüüpilises õppenädalas kokku hoida 2-3 tundi aega. Puhtalt selliste üleliigsete tegemise pealt. Et selles mõttes ma näen, et vähemasti minule on sellest programmist väga palju kasu. Ja veel kommenteerida seda valideerimist, et siis siin andmebaaside ainetes oleks seda just plaanis välja reklaamida ja kasutada aines andmebaasid 1 kevadel. Nii et lihtsalt see lõputöö tegemise aeg on ka selline, et sellist suure sihtrühma peal, suure laiema kasutuskonna peal katsetamist ei õnnestunud teha. Aga kokkuvõttes olen tööga väga rahul, et kõik püstitatud eesmärgid täideti, saadi töötav ja väga kasulik tarkvara, vähemasti mulle.
Ja kuna tarkvara on ka avatud lähtekoodiga maailmal avaldatud, et siis on kõigil teistel huvilistel seda võimalik kasutada, seda on võimalik edasi arendada. Et võrdluses olemasolevate programmidega toodi ettekandis välja, et on väga palju tugevusi. Ja olen ka väga rahul protsessiga, et kohe semestri algusest hakkas aktiivne töö pihta. Pidevalt suhtlesime, sain uusi funktsioone, et minu poolt on seda väga palju testitud, testid väga suure hulga erinevate lausetega ja kokkuvõttes olen selle tööprotsessi töö kirjutamise ja tulemusega väga rahul. Aitäh! Sellega siis see kaitsmine lõppes ja liigume edasi järgmise kaitsjaga, kelleks on Karel Markus Mulk. Tere! Olen Karel Markus Mulk. Minu bakalaureustöö pealkiri on andmemuudatuste toe lisamine PostgreSQLi põhisse visuaalsesse andmekäitluse lausete koostamise tarkvarasse. Minu juhendajaks on Erki Eessaar. Töö eesmärgiks oli siis luua toimiv ja võrreldavast teiste programmidega suurema funktsionaalsusega veebipõhine tarkvara PostgreSQL insert, update ja delete lausete graafiliseks koostamiseks. Seda teha tuli siis aasta esimesena analüüsida, kuidas neid lauseid saaks visuaalselt esitada ja siis analüüsi tulemus ka realiseerida. Ja valinud programm võiks siis pakkuda SQLi põhitunnile alternatiivset viisi, kuidas lauseid koostada ja võiks olla siis eriti kasulik SQLi õppimisel. Samuti ei pea kasutaja seda lisatarkvara paigutama endale arvutisse, et programm on veebipõhine, see peab kuskil serverisse jooksma ja on ka andmemusi süsteemi spetsiifiline, et on realiseeritud PostgreSQLile unikaalseid funktsionaalsusi. Arendati edasi tarkvara PostgreSQL Visual Query Builder, mis siis loodi Nitse bakalaureustöös, täiendati Pärnu magistritööga ja nende tööde tulemusena suutis see programm siis toetada ainult select lauseid. Samuti kohandati Node.js versiooni 8.18 tellija ehk siis juhendaja soovil ja siis realiseeriti andmemuudatuste laused, insert, update, delete ja arenduse käigus tehti ka väiksemaid muudatusi kas kasutaja mugavuses vaatest või siis täiendati select lause omadusi. Rakendus realiseerib visuaalse programmeerimist Query by Example, mis arendati välja siis koos SQLi keelega IBM-is ja 77. aasta Sofi poolt ja 77. aasta versioon on siis see, kus on sees ka andmemuutmislaused. Minu analüüsi käigus leidsin üle 10 programmi, mis on siis turul saadaval, kus seda keelt on realiseeritud, sellised laused saab koostada sellisel viisil. Ja need on valdavalt tasulised programmid, mis vajavad siis litsentsi. Tasuta programme on üksikuid, mis sellist funktsionaalsust lubavad. Ja programme, kus sai siis koostada andmemuutmislauseid, insert, update, delete, leidsin mina ainult 2. Ja need olid siis kas Accessi baasipõhine MS Accessi Query Designer ja MySQLi põhine MySQL DB Forge. Ja need olid mõlemad arvutis installeeritud rakendused. Valminud arendustena sai siis kohandatud Node.js versioon 18-le, realiseeriti vastavad andmemuutmislaused, realiseeriti returning klausel, samuti siis delete ja update'ile PostgreSQLis omased ühendamisoperatsioonid using ja from ning olemasolevast programmis tehti ka parandati kõik vead, mis leiti ja parandati kasutajaliidest. Täpselt valminud arendustest. Kõigepealt tehti siis kohandamine Node.js versioonile, mis oli üpris mahukas. Peamiselt sellel põhjusel, et Webpack versioon uuenes 4.5-le, mis siis tekitas päris palju peavalu, päris palju uurimist ja ümber tegemist asjadel, aga lõpuks sai selle asja korralikult tööle. Esimesel lausena realiseeriti delete lause, kus siis saab kasutada where klausli otsingu tingimust, teha nii lihtotsingu tingimusi kui liitotsingu tingimusi.
kasutada return klauslit, mis on PostgreSQLile omapärane klausel, mis tagastab siis muudetud read vastavalt need veerud, mis siis on valitud. Ja seda klauslit saab siis panna ükskõik millistele veergudele või siis kõikidele korraga. Ja samuti saab kasutada using klauslit, mis on siis PostgreSQLis delete lausel lausete ühendamisoperatsioon või tabelite ühendamisoperatsioon. Siin on üks väike demo delete lausest. Kus me siis valime delete lauseks, valime soovitud tabeli, seda andmeid kustutada, valime veerud, loome siis where kitsenduse, loome liikkitsenduse, me siis kasutame 2 rida selle jaoks, paneme ka returning all switchi peale, et me tahame tagastada kõiki ridu, käivitame päringu ja me kasutasime 2 rida ja siis tagastasime need veerud, mis me siis soovisime. Update lause samamoodi on where klausel, returning klausel ja using klauselist erinev on siis from klausel, millega saab PostgreSQLis update lausetel tabelite ühendamise operatsioon läbi viia. Ja update lause puhul siis lisaks delete lausel erinevalt on siis erinev vaade väärtuste uuendamiseks. Sellest on väike demo. Valime update lause, valime tabeli, valime veerud, mida me soovime uuendada. Paneme sinna uuendatud väärtused. Sellel juhul siis suurendame palka 100 võrra ja paneme kõik nimed siis suure eestähega. Ja valime veel 2 veergu, mida me tahame tulemusest tagastada, et näha siis uuendatud töötajate manageri ja nende employee numbrit. Ja meil tagastatakse siis 16 tabelit, kus me uuendasime andmeid. 6 tabeli rida. Viimasena realiseeriti insert lause. Insert lauses sisestatakse ridu values lausega. Seda saab teha üks rida korraga, mitu rida korraga. Ja saab andmeid sisestada alampäringut kasutades. Ja insertile samuti saab kasutada return klauslit. Siin on ka insert, valime tabeli, 2 rida ja 2 veergu. Sisestame 2 rida. Valime ühe rea ka returninguks 2 rida. Viimane rida on pannud returning only, ehk siis, et sellesse me ei taha midagi sisestada. Siis meil tagastatakse read, kuhu me sisestasime andmed. Lisatäiendustena võeti select lauses kasutusele fetch first, mis on siis SQL standardis ette nähtud 5 ridade tulemuse kitsendamiseks, et enne oli kasutusel limit. Ja teise suure asjana saab välja tuua selle, et alampäringute kustutamise loogika oli rakendusele see oli viga, mis rakendus täiesti lakkus töötamast. Ehk siis väga kriitiline viga, mis leiti ja parandati, et alampäringuid saaks kustutada, kuna ta on siis mingisuguses päringus kasutusel. Tulemus siis valideeriti jooksvalt autori poolt arendusvältel koostöös erinevaid SQL lauseid läbi graafilise liidese. Samuti juhendaja poolt, see tehti siis juhendaja koos, kus siis koostati erinevaid lauseid ja lõpus siis tehti 3 testkasutajale ka küsimustik, kus siis oli 9 lauset, 3 delete'i, 3 insert'i, 3 update'i erineva raskusega ja üldine küsimustik siis tagasiside saamiseks, kuidas kasutajatele meeldis rakendust kasutada. Kõikide lausetega said kõik kasutajad hakkama ja üldine tagasiside rakendusele oli positiivne. Laused olid siis tehtud selliselt, et nad läksid lihtsamast raskemasse ja viimased laused kasutasid siis nii-öelda terve funktsionaalsus, mis sai arendatud, et olid keerulised laused. Ja samuti siis võrreldi tulemust olemasolevate programmidega, kus sai sellised laused koostada, ehk siis Accessi ja SQL. Neid valminud arendusi või valminud funktsionaalsusi oli seal 11.
PostgreSQL Query Builder siis toetas kõiki, MS Accessi toetas neist 9 ja DB Forage toetas 4. Ja returning klausel oli siis ainukene, mida toetas puhtalt siis PostgreSQL Visual Query Builder, sest see on siis PostgreSQLi spetsiifiline klausel, mida sai siis kasutada seal. Võiks tänada oma juhendajat Erki Eessaart väga meeldiva koostööst ja tänan kõiki kuulajaid. Aitäh. Küsimustega alustame siis Eeli, palun. Ja, suur tänu. Mina lugesin dokumenti ja pean kommenteerima, et väga kenasti struktureeritud, lihtsasti loetav ja kõik vajalikud osad olid olemas. Ja mis on veel meeldiv, et nii ülesande püstitusele kui ka eelkaitsmisele antud tagasiside on arvesse võetud, nii et see on positiivne. Nüüd paar küsimust siiski, et Pärnamäe töö edasiarendusest rääkides sa mainisid küll, et mida sina täpsemalt tegid ja et see on arusaadav, aga ikkagi ideede tasandil, et mainisid, et töös, et Pärnamäe ideesid on arvesse võetud ja kust läheb see piir sinu ideede ja Pärnamäe ideede vahel, et kuhu maani läksid Pärnamäe ideed ja millised ideid näiteks ei saanud kasutada, et siit natukene võib-olla täpsustada. Neid ideid algselt prooviti ja kaaluti, tehti ka võib-olla paar asja nagu arendati mingisuguse prototüübini välja ja need üldiselt pärast siis koos teljaga konsulteerimisel ei töötanud väga hästi, aga asi, mis võeti otse siis sellest tööst soovitusena realiseeritud oli siin 3. punkt ühendamisoperatsiooni lisamisel saab uue tabeli saada otse rippmenüüst, et selle asi, mida enne teha ei saanud, pidid valima siis sealt, nagu ta nägid, sealt kõrvalt said tabelit valida, et sealt pidid valima sealt ette ja siis said alles panna selle ühendamisooperatsioonis kokku. Praegu siis realiseeritud versioonis saab selle otseselt tabelist valida, et sa ei pea eraldi seda sammu tegema. Muud asjade vaatest tegelikult ei võetud ühtegi sealt pakutud ideed rohkem üle. Olgu, aitäh. Nüüd räägime natuke valideerimisest. Sellest oli ka eelkaitsmisel juttu, et mainisid, et võtad 3 testkasutajad. Eelnevalt oli sul mõeldud, et nad on ikkagi mingisuguse kogemusega, et lausa isegi keskmise kogemusega, eks ole, eksperttasandini välja. Nüüd töös oli sul lõplik versioon oli see, et 2 oli minimaalne kogemus SQL-iga. Et kuidas valisid siis seda valimit, et miks läksid minimaalsete juurde, et see oli ka soovitus sulle, et kas võtsid seda kuulda või oli sul endal mingi hüpotees seal taga? Jah, selles mõttes, et kui üks suur asi ka selle programmi kasutamisel on SQL õppimine, siis proovisin leida kasutajaid, kes ikkagi teavad vähem ja et oleks näha, et kuidas nemad sellega hakkama saavad. Samuti eelkaitsmisel oli toodud see välja, et kui algselt oli plaan valideerida niimoodi, et ma annan neile selle SQL lause ette ja nemad peavad siis selle pealt selle lause koostama, siis lõplikus valideerimise anti neile ette kõige ülesanne ja oma tulemust said nad valideerida siis selle SQL lause abil pärast. Eks kui nad olid, arvasid, et nad said nüüd õigesti selle ülesanne lahendada, siis nad said kontrollida, et kas nad said sellega tegelikult hakkama. Et sellisel, nagu eelkaitsmisel mainiti, siis sellisel kujul pigem antaksegi õppijatele ülesanded, et sul on tekstisel kujul, mitte lause kujul. Kaitsmiskõnes mainisid põgusalt, et tagasiside oli positiivne, suuri vigu või takistusi ei tekkinud. Samas töös on sul natuke põhjalikumalt välja toodud iga ülesande puhul, et kas tekkisid takistused ja mõne ülesande puhul tekkisid lausa suured takistused. Enamasti ikkagi suuri takistusi ei tekkinud, aga keskmisi takistusi oli palju. Kas sa oskad neid kokku võtta, et millised olid need keskmised ja suured takistused ja kuidas neid võiks tulevikus ületada? 2 inimesel tekkis suured takistused select-lause, kui oli vaja kasutada select-lauset alampäringuna, siis select-lauses where filtri koostamisel. Seal oli nii-öelda, see on arendus tegelikult, mis tehti 2 erinevas töös, et mina seda osa ei ole kuidagi modifitseerinud. Seal tekkis 2 inimesel suured probleemid ja
kõigi kasutajatel oli natuke raskus alguses, kellel rohkem, kellel suuremal määral leida siis, kuidas saab üldse alempäring kasutada, et kuidas see loogika käib, kuidas see flow käib. Et see on ka asi, mis oli eelnevalt realiseeritud, mida mina lihtsalt kasutasin ka oma lausetes, et seal võiks teha kuidagi selle kasutajale loogilisemaks, et kuidas saab neid alempäringuid kasutada. Ma jätaks nüüd teistele ka aega küsimuseks. Minul küsimusi ei ole rohkem. Aitäh, Karl. Aitäh. Tarvo, on sul küsimus? Jaa, mainisid, et neid mõnes tasulises on samasugust asja tehtud. Siin vist oli ka natuke valideerimist sellega. Kui palju selle loomise faasis neid tasulisi näiteid ära kasutasid? Pigem ikkagi vähe, et TP-Fordis oli selles mõttes üldse natuke raske analüüsida, et kuna ta oli täiesti tasuline ja seda sai proovida, kui sa umbes saadad teed päringu mingisuguseks demoks, aga neil õnneks oli päris suur kollektsioon ametlikke demovideoid, ehk siis kuidas näidati, kuidas asju saab koostada. Minu arenduste skoobis jäid need lahendused ei sobinud, pärast, et see funktsionaalsus, mis pakkuda, oli liiga väike. Et ma tahtsin suuremaid näiteks ühendamisoperatsioone niisuguse asju teha ja selliseid asju seal teha ei saanud. Sellest tulenevalt oli ka see kasutaja liides natukene lihtsam, et see ei oleks sobinud sinna. Access võtab väga palju eeskuju Query Example'i enda artiklist, kuidas seal siis on visuaalselt pandud kirja need laused. Ja sealt siis sai küll võetud analüüsi käigus mõned ideed, neid enda rakenduse kohta siis natukene muuta. Aga põhiliselt tegelikult mina oma analüüsis ja kujunduses lähtusin sellest Query Example'i teadartiklist. Et seal oli väga loogiliselt ja hästi minu meelest kirja pandud, kuidas asju võiks esitada. Lihtsalt mingite asjade puhul ei tööta samamoodi, siis pidi ikkagi natukene mõtlema, katsetama, et seda oli hästi palju, et proovid ühte, proovid teist asja, aga suures osas see QB teadusartikkel ja väiksemas osas siis Access. Kas ma saan õigesti aru, et kuigi see töö pealkiri või teema oli graafilise kasutuseliidese loomine, siis tegelikult keerukus oli ikkagi selle lause koostamine selle valikute põhjal? Nii ja naa selles mõttes, et kuna ei olnud väga ikkagi millegi pealt väga minna selle kasutajaliidese pealt ka, siis ikkagi pidi hästi palju seal mõtlema ja proovima, et see oli keeruline, aga ka selle lause koostamine ise oli selles mõttes keerukas, et select lause puhul oli kasutatud siis üht teeki SQL.js, mis lubas siis select lauset sisendite pealt koostada väga suurel ja laialisel mahul. Aga andmete muutmislaused ei olnud nii suure toega ja nende alternatiiv Connect.js ei olnud ka päris see, mis ma tahtsin seal PostgreSQLi põhilist toge väga palju olnud, ehk siis sa pidid ikkagi lõpuks kuidagi tegema oma loogikat ja kuidas sa selle päringu kokku ehitad selle taustaga. Aitäh. Evelin, on sul ka küsimus? Kui keerulisi lauseid oleks mõistlik kosta või küsimus on piirangud võtta, et mis need programmi piirangud seal on? See on hea küsimus. Tegelikult piirang on päris kõrge, selles mõttes, et sa saad kasutada alampäringuses sa saad selle päris pikaks teha ja sa saad kasutada ka nende väärtuste lisamisel tegelikult erinevaid funktsioone või asju ja kui sa saad teha tabeli ühendamisoperatsioone, siis seal on suur keerukus sees, et jah, raske on kuidagi panna mingit numbrit või asja sinna, et kui raske, aga ma ütleks, et ikkagi päris keerukaid lauseid on võimalik koostada,
et kindlasti ei piirda siin lihtsalt üherealiste või kaherealiste lausetega, et need võivad olla väga keerukad laused. Et kui mugav on ma ei tea, 3-4 aastat sisse mingis alampäringus seda kasutada, see on nagu omaette küsimus, aga see on võimalik. Aitäh. Riit, on sul kiire küsimus? Query by example oli see alus selle visuaalse liidluse jaoks. Kas selle kohta eksisteerib spetsifikatsioon? Minu teada mitte, aga ma ei oska kustuda. See on sinu tõlgendus teadusartiklist? Jah, selles mõttes, et ma vaatasin teadusartiklit, seal pakutud ideed, lahendused nende pealt siis. Enrico, on sul hästi kiire küsimus? Võin kirja küsida, et ei segaseks, kellele täpselt see tarkvara siis lõpuks mõeldud on? Peamiselt SQLi õppijatele, aga kui ma uurisin üldiselt query by example ja visuaalsete programmeerimiskeelte kohta, siis väga suur tung on ka ettevõtetel, et kuna koolitamis vaev on kõvasti väiksem selliste programmide kasutamisel, siis ja selliseid kiireid ja lihtsamaid asju saab üksikmilline kasutaja väiksemate teadmistega teha, siis ka see on väga Kas tehti ka mingid uuringud, et kui reaalselt kasulik see on, siis lõpuks ka siis selle SQLi õppimise? Sellist asja eraldi ei tehtud. Aitäh. Tööjuhendaja oli Erki Eessaar. Erki, mis sinu arvamus on? Jah, et selle töö tulemuseks on valmis ja töötav tarkvara, millele ei ole palju analoogia, mis on võttes programmidest ka mitmes aspektis parem, nagu siin ka ettekandes välja toodi. Ja tegelikult tulemus on jälle avatud lähtekoodiga maailmale avaldatud, seda saab edasi arendada ja sellisel kujul oleks siis ka selline hea baas, kust minna edasi ja katsetada veel erinevate ideedega, kuidas seda kasutajaliidest oleks kõige parem üles ehitada. Et ma näen siin ka perspektiivi edasisteks töödeks. Aga mis puudutab seda töö tegemist, et siis ma olen kogu selle protsessiga rahul. Kohtusin autoriga regulaarselt, autor oli kõikides kohtumisteks alati väga hästi ettevalmistunud. Pakkus ise aktiivselt ideid välja. Ja kirjatöö oli ka kohe väga hästi tehtud, äkki küll jäi tegemine natukene viimasel hetkel. Nii et kokkuvõttes olen ma selle töö tulemusega väga rahul ja tänan ja koostööd. Aitäh. Järgmine kaitsja on Boriss Zahharov. Tervist! Minu õpputööks on Elasticsearchi ja PostgreSQLi sobivuse võrdlemine täistekstotsingu realiseerimiseks konkreetse süsteemi näitel. Taustast aluseks on juba realiseeritud tarkvarasüsteem Statistikaametile, mille üheks osaks on statistiliste andmete otsing ja nendele ligipääsu tellimine. Andmed, milles jutt käib, on kirjeldatud JSON struktuuriga. Nende otsing toimub tihti ja nende uuendamine toimub harva. Täistekstotsing realiseeriti antud lahenduses kasutades Elasticsearchi, kuid alguses oli mõtted ja arutelud, kas tasub võtta kasutusele PostgreSQL. Tulemusena otsustati Elasticu kasuks ning selles töös luuakse PostgreSQLi lahendus ning tehakse võrdlus nende vahel. Funktsionaalsus, mille alusel lahendust võrreldakse, on uuringute otsing. Siin pildi peal on näha kontseptuaalsel mudelil study ehk siis uuringut ja kollasega on märgistatud alamelemendid, kus seda otsitakse. Uuringute otsing, uuringute arv ise on suhteliselt väike
umbes 100 tükki, kuid iga uuring sisaldab suures mahus alamelemente, kus peab samuti otsima vasteid ja muutujate korral peab samuti tagastama nimekirja muutujatest, mis iga uuringu puhul said vaste otsingu. Ja siin on liidulennu pealt see JSON struktuur, mis rakendus sisse läheb. Süsteemiülevaade on siin näidatud kasutajaliides, kus toimuvad päringud andmete kättesaamiseks ja otsinguks. Andmeid edastav teenus, mis süsteemi neid andmeid sisse pumpab ning otsingurakendus Spring raamistikus ja Javas ehitatud tagarakendus, mis kogu seda asja otsingu jaoks vahendab. Elasticsearchi lahendusest indekside loomiseks ehk siis andmete hoidla ja päringute tegemiseks on kasutusel REST API, millel on olemas spetsiaalne päringukeel, mis on JSON formaadis ning meie Java rakenduses on selleks kasutatud teeki Spring Data Elasticsearch. See on põhimõtteliselt lihtsustab koostööd selle otsingumootoriga. Ja siin on näidatud need päringud lihtsamate näidetena, kuidas saab kas indeksit luua või indeksist mingisugust asja pärida. Minu roll selle rakenduse loomisel oli pigem setup ja paigaldus ning otsingut lahendas teine meeskonnaliige, kellele ma olin toeks. PostgreSQList on tegelikult olemas erinevaid võimalusi ja lähenemisi, kuidas seda lahendada PostgreSQLis. Peamine tööriist või vahend, mis Postgreses võimaldab täisteksti otsingut, on tekstivektor, selline andmestruktuur, mis hoiab sõne kohta ehk siis stringi kohta infot, mis sõnad selles sisalduvad ja mis positsioonid on. Ja põhimõtteliselt sellises peamises lahendusflows alustasin sellega, et lihtsalt salvestati igasse tabelisse eraldi iga tulemit, mis sisaldas iga selle olemi kohta oma tekstivektorit ja päringust, liidame tabeli kokku ja otsime, kus on vaste. Seejärel liiguti sinna poole, et hoiame juba kõik need kogu liidetud tabelid ja eraldi tekstivektori veergu ühes materialiseeritud vaates, mis põhimõtteliselt päringus säästab aega liitmiseks ja töötab veits kiiremini. Ja lõpuks tulin sellise lahendusele, kus on olemas eraldi tabel, kus on eeltöödeldud andmed, mis sisaldavad neid otsingu tulemuste jaoks vajalikke välju ning üks suur tekstivektori veerg, mis sisaldab kõiki uuringu andmeväljade ning selle allelementide andmeväljade ühtset tekstivektorit, mis aitab siis otsingut teostada. Ja see osutus parimaks viisiks, kuidas seda lahendada. Siin pildi peal on näidatud nende spetsiaalsete tabelite loomist indeksi määramisega, on näidatud sisestamist nendesse ning paremal pool on see suurem päring, mis kogub kokku muutujad, mis said vaste uuringud ja siis JSON ag funktsiooniga tagastab ka JSON listi iga uuringu kohta, mis muutujad said seal vastet. Eksperimendid nende abil siis hinnati mõlema lahenduse headust ja need otsingute kiirus, andmete salvestamise kiirus, koormustestimine ning edasiarenduse lihtsus. Tulemustest otsingute kiirus. Huvitav tulemus on see, et PostgreSQLi variant sai paremini hakkama otsinguga. Ülemisel pool on näha tulemused, kus on terviklahenduse tööle kulunud ajad. Ehk siis vaherakendus saab päringu kätte, suunab otsingumootorisse või andmebaassüsteemi, saab vastust tagasi ning edastab küsijale. Ning kui vaatame ainult täitmist, ehk siis kui palju kas andmebaas või otsingumootor kulutab aega täitmiseks, siis on ajad sellised nagu allpool joonisel, et ikkagi Elasticsearch jääb alla antud juhul. Vaadates lähemalt seda olukorda, siis saab tegelikult töökiiruse korral eristada kahte komponenti. Esiteks, kui palju läheb aega, et üldse vaherakendus võtaks vastu päringut, töötleks, edastaks otsingumootorisse, otsingumootor täidab selle ära ja tagastab tagasi vaherakendusele, kes tagastab seda omakorda küsijale.
Ning teine komponent see, et kui palju võtab otsingumootoril üldse aega, et see päring ära täita. Ning eksperimendid näidasid, et PostgreSQLi variandi puhul on päringu täitmine kõiges on tervelt 80% ja vahendus ainult 20%. Ehk siis suurem osa päringu ajast kulub ikkagi andmebaasile, et täita see päring ära. Ja Elasticsearchi lahenduse puhul on näha, et päringu täitmine on ainult see väike osa, 25% sellest ajast. Ning suurem osa läheb sellele, et vahendada neid sõnumeid otsingumootori ning vaherakenduse vahel. Salvestamise kiirus. Siin oli kõige parem variant JSON-B. Muidugi unustasin mainida, et üks lahendusviis, mida prooviti, on salvestada andmed kasutades JSON-B andmestruktuuri, see binaar JSON, mis võimaldab natukene efektiivsemat JSON-i käsitlemist, kuid ükski nendest ei aitanud luua head otsingulahendust. Seepärast seda nii palju ei vaatlenud. Elasticsearchi on teine ja siis PostgreSQL võitis kõige rohkem aega, et salvestada seda andmehulka, mis sisse tuleb. Ja koormustestimisest on nii palju, et mõlemad PostgreSQL kui Elastic suudavad hästi seda koormust taluda, kuid PostgreSQL on mõnevõrra kiirem. Siin on graafikutena parimate lahenduste võrdlused, otsing ja salvestamine. Ja üks asi, kuidas hinnati edasiarenduse lihtsust, prooviti mõlemas variandis realiseerida sellist võimalikku arendussuunda nagu hägusotsing, et ei otsita mitte täisteksti vasteid, vaid otsitakse kas sõnaosa järgi või arvestatakse otsingu päringu parameetrist kiireringu. Ja oli näha seda, et Elasticsearchi puhul on põhimõtteliselt vajalik üks samm, milleks on päringu muutmine, selle JSON-i keha. Ning PostgreSQLis nõuakse tegelikult rohkem samme ja selle järgi sai otsustatud, et Elasticsearchi lahenduse edasiarendus on lihtsam. Ja seejärel liigume parim alternatiiv valimisala. Võrdleme Elasticsearchi ja tekstivektorid kasutavad PostgreSQLi. JSON-B ei võrdle või ei kasuta võrdluses, kuna otsingu kiirus ei ole vastuvõetav. Ja Slite'i meetod on valitud selleks, et leida see parim alternatiiv. Siin on näha kõik kriteeriumid, otsingute kiirus, realiseerimise lihtsus, edasiarenduse lihtsus, koormustaluvus ja andmete salvestamise kiirus. Kõik need, mis on ka eksperimentidega tehtud. Ja nende omavaheline suhteline olulisus. Ja siin on nähtavad kaalud, mis igale kriteeriumile on vastavad ja suurem kaal, seda on suurem tähtsus otsuse vastuvõtmisel. Ning analüüsi tulemusena on näha, et PostgreSQL disain on osutunud parimaks alternatiiviks. Teostati ka tunnelikkusanalüüs, mis näitas, et kriteeriumide kaalude väike muutmine ei muuda parimaks valitud alternatiivi. Samuti antud töös võrreldi meie tulemusi 3 sarnase tööga, mis on veebis saadaval. Ja erinevus, mis meie töös ning nendes töödes peamiselt on see, et nendes on testitud suure hulga andmete peal, aga nagu nende andmete struktuur on oluliselt lihtsam. Siin on vastupidine olukord, et meie töös on mitte väga palju andmeid, kuid enda struktuur, kust otsida on keeruline. Võrreldud töödes oli Elasticsearchi lahendus kiirem ja meie töös andis parema tulemuse PostgreSQL. Järeldustest PostgreSQLis on võimalik antud ülesande korral realiseerida efektiivset täisteksti otsingu lahendust. Ja teiseks, PostgreSQLi realisatsioon osutuks kiiremaks ja analüütiliste hierarhiate meetodil analüüsi tulemusel sobivamaks kui olemasolev Elasticsearchi realisatsioon. Paraku olemasolevas projektis ei ole võimalik niisugust ulatuslikku ümbertegemist teha ning seega see jääb tegemata, kuid kindlasti oleks antud tööst abi sarnases olukorras meeskond või inimesel, kes peaks langetama otsust omas tarkvaras nihukest tehnoloogiat valida.
ning samuti on väga palju näpunäideid, kuidas ühte otsingu implementeerida. Tänan kuulamast, aitäh mu juhendajale Erki Eessaarile ning samuti komisjonile, kes alates demopäevast konstruktiivselt tagasisidet andis ega kuulajatele. Aitäh! Ma ise alustan küsimisega, et kust tuli see eksperimendi ülesehitus, et kas kasutatavas rakenduses otsitakse ainult ühte sõna? Kas te mõtlete seda, et kas otsib ühe sõna järgi? Jaa, et kas see on nagu reaalne kasutusmall või selles Statistikaameti rakenduses otsitakse ainult ühte sõna? Vähemalt praegu selle süsteemi praeguses etapis on ainult üks sõna ja selle otsitakse vastu. Ehk siis fraasi järgi otsingut ei toimu. Et selles mõttes, et kui mõelda, et see töö tulemus oleks rohkem laiendatav või selle põhjal võiks teha ka rohkem järeldusi, et siis oleks võib-olla hea olnud, kui oleks teinud eksperimenti rohkemate variantidega, et vaadata, kas need mitme sõnaga või fraasiga on kuidagi teistsugused tulemused. Siis küsimus on, et kui palju on andmemahtu oli eksperimendis, et kuidas see on seotud nende ridade arvuga, et palju megabaite või baite oli selles eksperimendis? See fail, mis hoidis testandmete JSONit, oli minu arust midagi 300 megabaiti suurune, millega testiti. Ja võib-olla kui rääkida sellest, kui palju mälu võtab Elasticsearchi indeks või PostgreSQLi skeem, siis minu arvates on töös välja toodud, oli see nii Elasticsearchi kui ka PostgreSQLi korral midagi 200 megabaiti piires. Okei, aga mind just huvitab see, et kas katsetati siis ka erinevate andmemahtudega, et need ridade arv on üks asi, aga palju selles iga rea peal oli võib-olla andmeid, et kas see päringute kiirused on lineaarses sõltuvuses andmemahust, et võib-olla oleks näinud võib-olla mingeid teistsuguseid tulemusi, kui oleks erinevate andmemahtudega saanud ka katsetada? Sain aru küsimusest, põhimõtteliselt antud eksperimendid olid pigem selle äri case'i spetsiifilised, ehk siis me teame, kui palju igat andmetüüpi on oodata antud süsteemis ja põhimõtteliselt sellega ongi tehtud võrdlus. Et sellist lineaarset muutumist, et näiteks x plus 1, x plus 2 või mingisuguse muutumise, andmete suurus muutumisega võrdlust pole tehtud siin. Et võib-olla ainult seepärast, et see oli pigem siinkohal selle äri case'i spetsiifiline, seepärast polegi niisugust võrdlus olnud. Ja siis küsimus selle eksperimendi osas veel, et siin oli öeldud, et te tegite 5 päringut sama siis otsingu sõnaga, et järjest, et ja siis võtsite geomeetrilise keskmise. Kas te mõtlesite selle peale, et oleks võinud teha teil oli 12 sõna, millega te otsisite, et oleks võinud teha for loop'i niimoodi, et oleks teinud kordamööda kõik läbi ja siis 5 loopi kõigist 12, et oleks seda cache imist ja saanud siis vältida, et oleks saanud võib-olla sellise rohkem realistliku eksperimendi. See on tegelikult hea mõte. Kui ma eelnevalt eksperimendi väliselt proovisin, siis ma ei märganud, et segamini pärimine mingisugust suurt erinevust põhjustaks. Aga ma arvan, et võib-olla, kui seda läbi proovida, eriti suurema andmete peal, siis võib-olla antud 5 oleks isegi parem siin. Aitäh, aga Tarvo, on sul küsimus? Tahtsin uurida, et sinna edasiarenduse juures mainisite, et Postgre lahendus tuleks oluliselt ümber teha. Mida selle häguse otsingu jaoks ikkagi ümber peaks tegema? Põhimõtteliselt ka töös on välja toodud üks lahendusvariant, et kui me tahame otsida ainult sõnaosa järgi, näiteks sõna aitäh oleks leitud näiteks ait sõnaosaga, siis põhimõtteliselt selles eeltöödud tabelis on üks variant muuta tekstivektori veerg lihtsalt tekstiveeruks ja
panna sinna peale trigram indeks. See on siuke indeks, mis jagab sõned kolmosalisteks osadeks ja see aitab põhimõtteliselt siukese like või e-like otsimisel kiiremini vasteid leida. Ja teine variant, kui tahetakse, mul on näidatud, kuidas ilma otsingu tulemuste relevantsuse järgi reastamiseta, ilma otsingu tulemuses otsingu sõna kuvamiseta ning ilma nende kahe aspektita, kuidas saab luua hägused otsingut. Ja teine variant on see, kui me soovime arvestada näiteks hirjavigu, et siis põhimõtteliselt on üks variant iga uuringu kohta, lisaks sellele, et me hoiame tekstivektorit. Võib hoida kuskil kas JSON listis või Erlandi tabelis nimekirja unikaalsetest sõnadest ja põhimõtteliselt, kui tuleb sisse päringusse üks kirjaveaga sõna, siis me leiame Levenstein distantsi abil kõige lähedasemat unikaalset sõna, mis on selles loendis olemas ning vastavalt sellele teeme seda täistekstotsingut juba nagu see praegu töötab. Siis teil oli siin juttu koormustalusest. Mis see tähendas, et kui palju päringuid ajavihikus talub? Kui palju päringuid suudab süsteem ära täita ühes minutis? Okay. Aga kas te teisipidi ka vaatasite, et kui andmeid, teie konkreetsel juhul oli neid vähe, aga te eesmärk selle võrdlusel oli, see oleks ka teistel kasu, et kas te proovisite neid andmeid juurde genereerida, vaadata, et mis piirini see lahendus töötab, et kas kuskil seal ka tulevad limiidid ette või kuidas ta töötab näiteks, kui andmeid oleks 10 või 100 või 1000 korda rohkem? Praegu siin ei ole see võrreldud, jällegi võrreldes on pigem selle äri spetsiifiline, kuid see lahendus on olemas GitHubis, nagu on ka töös mainitud, et põhimõtteliselt iga sooja võib proovida näiteks ise sellega mängida ja edasi uurida. Aitäh. Evelin, on sul küsimus? Ei ole hetkel. Aitäh. Priit, on sul küsimus? Ainult kiire kommentaar selle viimase vastusse kohta, et see Levensteini kaugust on raske indekseerida, et siis see ei hakka skaleeruma. See ei pruugi muidugi probleem. Ja see on pigem see, et kuna hägusotsim on pigem siuke, see ei ole nagu töö põhiteema, siis olid mõned hägusad sammud välja toodud, mis võiks meid selle eesmärgini viia, kui nagu täpselt implementatsiooni pole siin vaadeldud. See on muidugi. Ja Elli, on sul küsimus? Mul on kiire, et tahaks töö keerukusest ja mahust rohkem aru saada, et mis oli sinu töös kõige keerulisem ülesanne sinu jaoks ja milline oli kõige mahukam ülesanne? Kõige keerulisem ja ka mahukam tegelikult oli tehnilisest poolest see PostgreSQLi lahenduse loomine, sest põhimõtteliselt pidi läbi nagu mitut lahendusvarianti, kus iga järgmine oli eelmisest parem. Ja tegelikult ka selle lõppude vormistamine LaTeXis oli ka minu jaoks kõige keeruline, üldine ausalt. Olgu, tänan. Enrico, hästi kiire küsimus on sul. Jah, et salvestamise keeles on mängib suuresti rolli siis indeksite ehitamine. Et kui Elasticsearchi salvestasid, kas ta indekseerisid ainult vajaliku või kõik võimalikku? Mõlemas nii PostgreSQLis kui ka Elasticus ainult vajalikku. Et sa saab põhimõtteliselt kuida seda, mida sa ei vaja ja selle peale see süsteem aega ei kasuta. Okay. Ja töö juhendaja oli Erki Eessaar, mis on sinu arvamus? Et selle üldise idee pakkusin välja mina, aga ülesande püstitus tuli autori poolt seotud konkreetsete vajadustega. Arvates on tehtud, saavutatud huvitavad tulemused, et protsess oli arvates väga hea, et pidevalt olid regulaarsed kohtumised, autor oli väga hästi ette valmistanud, pakkusid see pidevalt ideid välja, võtsis ka nendele lahendusi, ei vaadanud, et talle kõik asjad kaadikul ette tuuaks.
ka dokument jõudis päris varakult valmis saada. Oli kohe hästi kirjutatud, et ei olnud seal vaja teha palju selliseid keelelisi või muid muudatusi. Nii et kokkuvõttes ma olen selle töö tegemisega, töö tulemusega, töö tegemise protsessiga väga rahul. Aitäh! Ja liigume siis enne lõunapausi viimase töö juurde ja kaitsjaks on Roman Jakovlev. Üks hetk mul tuleb liituda Teamsile. Ja siis jagan ekraani. Ja, palun. Tervist! Minu nimi on Roman Jakovlev ja minu juhendaja on Matrialias ja täna esitan ettekanne minu teemal visuaalne kalkulaator, lineaarse algebra, lineaarse ja mittelineaarse programmeerimise ülesannete jaoks. Kogu lõputöö on kirjutatud inglise keeles ja siis ma esitan ettekanne ka inglise keeles. So my thesis topic is visual calculator for problems of linear algebra, linear and nonlinear programming tasks. And let's start from the main thesis idea. So main problem when trying to represent and use matrices and calculations with them is representing them on a paper, as it's a very flexible way of writing matrices, expressing calculations, but it has some drawbacks because all processing happens in the head of a person who performs calculations. It's very slow, it's very demanding, and also mistakes have very high cost because if mistakes happen, most of the computation has to be done again. So there probably has already been created a tool that solves this problem. So let's review some of those. But first we need to define requirements for such a tool. In the left column, you can see methods and algorithms that such tool is supposed to perform. These are usual tasks of linear programming and non-linear too. And in the right column, you can see selection of functionality that tool needs to have to perform these operations successfully. Its selection, history of results, so multiple data points can be used. It should contain necessary basic functions like addition, multiplication, subtraction, inversion, and computing with symbols, because some of the methods require using unknowns as part of the computations. So let's start from reviewing the lower end, education-oriented software. This is a software that is supposed to be used by students. In a left column, you can see some examples. And in a right column, there are written out features of these softwares. First three are largely positive, because most of the software are purposed for general mathematics. They provide step-by-step solutions, and they also support symbolic computation.
all of this is very important and required for, well, or at least good for when used by students. But for latter are not so good, and they actually make the usage of this software impossible. It's especially a lack of history of computation and lack of ability to select rows and columns. Makes it impossible to use in any of the methods listed here, well, in most. So let's move to professional-oriented software. Professional-oriented software is, of course, much more flexible. It allows for all of the possible requirements, but it has other specific drawbacks, like it requires training, especially for non-CS students, like for engineering students. That's a big problem because they might not understand concepts of programming, and usage of programming language is dangerous, that it might require much more time to learn. And also, as you can see in this example, usage of programming language to express an algorithm is not exactly parallel with how it's expressed on paper. And there's a lot of operations that are only programming language specific. So it's not very clear. So the decision was made to create a new tool that does all of these requirements and also is very flexible, is like usable for people who don't have specific training. Tech stack that was chosen for the tool is front end only. It's a static served web page that was written on Vue 3 with usage of libraries like Python, NumPy, and SumPy to perform computation. As a result of the tool, of a thesis, the application was written. It provides user with 3 ways to upload matrices to create them, 17 basic functions to manipulate them and plot them, and also allows to export results in multiple formats. Also, there is a testing was performed. During first testing round, it was obvious that most people do not understand what kind of an action needs to be taken when they first land on a page. And also a lot of confusion was happening when users were performing invalid action and they did not understood what went wrong. So it all was fixed as listed in a right column. Tooltips were added to explain what buttons do. Also, snack bars that pop up when error has occurred internally, and the landing page was created. During second testing round, the biggest issue that every single tester had is any expression window, which was a component that allowed to create matrices. It was very unobvious. It did not use usual conventions that are usually used when creating components that create matrices. Workflow with selections was also not obvious. It became evident that some people do not understand English language that well, so they might not understand some words. As well as, well, the select button is also part of a selection issue. So the most major fix was performed on an expression window. It was replaced with a different UI pattern to fix the issue. There is also some suggestions from testers. Is to create a tutorial that would add tutorial and add localization, feedback, and a little bit different workflow. Now I will show the video with an application. Here you can see I'm uploading matrices in XLX format.
Also, I'm creating a second matrix using the manual input component that replaced previous any expression component. I also create a couple symbols. I'm also using generator to generate a predefined matrix. Here you can see I'm performing some operations, adding a coefficient. So when matrices are added, one of them is multiplied by 2. So I multiplied matrices. I'm doing some other kinds of operations, like obviously we support non-3x3 sizes. We support other sizes. Also, you can see selection functionality, like it doesn't only allow to select the whole matrix. It also allows to select a row. Also, I did some more computation with symbols. You can also see I created a plot, and here I'm showing that matrices can be like painted so they can be seen better. So it's more like visual. Oh, sorry. Yeah, you can also see export function. Export can be in 3 formats: XLSX, CSV, and LaTeX, and upload it in only to CSV and XLSX. For the future is to add more functionality, like maybe for and if statements. Change the matrix viewer component so it can accommodate for bigger matrices. Create localization and create backend so accounts and saving done work on a cloud can be done. I would like to also thank my mentor for providing me feedback and leading me throughout this thesis. And I would also like to thank Commission for also providing me feedback. And yeah. Thank you. Thank you. Kas küsimused on eesti keeles pigem või inglise keeles? Parem inglise keeles. Okay, Evelyn, please. Yes, thank you. Could you please explain a little bit the background of your program? So you explained there's educational, professional software, and who is the intended user of your program? Teachers and students. So people who do not have programming background, primarily. But they need to be familiar with the matrix. Yeah, of course, people who are familiar with theory. Okay. Who actually can like use the tool. The tool is supposed to cut off the part when you need to go and look up in the documentation and go to some courses to learn the specifics of the tool. But it's mainly used to learn, for example, in a lab. Well, maybe not only learn, to like use. Oh yeah, basically in a learning process mostly. Okay, so what use, or you can give some real world example how I can, for what kind of problem I can use to solve, for what kind of problem I can use your program. It's a bit hard to point out in like a very real world context because I mostly was met with context. So like college, so you have like a task and you need to solve it. So that was the most of the context that I was thinking of. Also, like another context, which was also, I believe, written in the beginning, is when you are a teacher and you need to present matrices and computations on like a desk, so everyone can see them. That is also another use case. Use cases outside of that were not thought of that much. Okay. What about performance? I mean, how does your application handle very large matrices or complex operations in terms of performance? Well, there was written that in the future you can see is to change matrix viewer component because right now big matrices are not handled very well. Like they just increase in size and they can take up quite a lot of space on the screen. So it has to be reworked in some form. And the performance
like a computational performance is not that really important because, well, big matrix is just going to fit on a screen. So actual speed cannot be tested and cannot be felt. Yeah. With the matrices of that size, it's very fast. Only intended to use these matrices that fit into the screen. Well, right now, unfortunately, yes. Right now, unfortunately, you can only use it with matrices that fit on a screen. And how accurate are the results of your computation? How you tested that the matrix operations actually work in your program? Well, I did perform manual testing when I was checking manually against a template with performed calculations. I did receive a feedback that tests should be created into the application, but because it was not thought of from the beginning of the developmental process, implementing tests later in the stages became hard because there's a lot of dependency within application, and test cannot be just simply added. It requires a little bit of rework. So right now it's only tested manually. Okay. And you also said in the thesis that the application should be easy to maintain, but you chose the development framework with the weakest community. How do you comment that? Well, because it has weakest community, I would not say it has that weak of a community. I would say that community is sufficient, but why I did choose Vue is because it was supposed to be the easiest one, it's the most minimalistic one. And I used this as a main characteristic that defined for me that it would be the best choice. So you do not need to learn and study the more complicated virtual DOM or whatever in React. So yeah, I chose the most minimalistic one, and I think that community is big enough. Can you elaborate who and how validated your work, essentially? Well, my mentor validated it. It was written in a feedback. Well, I also given it to several students. Well, you can, I stopped sharing my screen. Well, yeah, as you can saw in slides where there were testing rounds, it was given to students, including students from a third year. So they already knew concepts of matrices, and they also tested the tool, and they also liked it. It's also given to students from earlier grades. And they also compared it to the other software that they used. And they said too that it seems like a good competitor for this particular task. And is your work open source? Yes, it is open source. Right now it's only on GitLab. Unfortunately, it seems that it cannot completely publish from our GitLab, so it's only internally available. So it's probably need to be moved to GitHub, but internally it's available under MIT license. Yeah, it's open source. Okei, Tarvo, on sul küsimusi? Ei ole praegu. Heit? Let's say you generate a series of transformations in the user interface. Can the transformations themselves be reused to automate tasks in the future on different matrices, for example? Like you mean, so you can create like a macro? Yes. I did thought of that, and it is written in a future slide that some kind of functionality like that need to be implemented. But it was unfortunately out of the scope of the thesis. Okay. It would be very great to implement that. Okay, good. Priit, oli sul ka küsimus või sa? Mul on võimalusi väga palju küsimusi küsida siin semestri jooksul, nii et praegu ei ole. Okei, aitäh. Eli on sul ka küsimus?
Yes, a quick question or comment. So I thought that problem statement was clearly defined, so the gap was defined. However, I'm not sure how many use cases fall into this gap. So you have mentioned the limitation of using Python and MATLAB, they being too complex for some users. In order to use them, you need to follow some trainings, tutorials. However, your testing grounds also concluded that your application needs some kind of tutorials as well. So why not learn a bit more and use the flexibility of these powerful tools like MATLAB and Python? Well, to learn MATLAB, you need to study for half a year. And to learn my tool, you need to study for 10 minutes. But to learn Python, I think it's half a year is a bit a stretch. Well, it depends to who. Like, we are talking from a perspective of computer science students, and we do understand concepts of like for loops, something that looks very basic to us. We do understand that intuitively. But from the, well, it was linked in my thesis. I collected some not feedback, but some information where MATLAB was criticized for like these exact things. Like some people just have hard time grasping for loops because they never like met them. Yeah, I did rely on this like when creating my thesis. Okay, thank you. No more questions. Okei, Enrico, sul rohkem küsimusi pole, jah? Okei, siis selle töö juhendaja Mati Väljas kahjuks meie juures siin praegu ei ole, et ma loen ta lühendatud kujul tema arvamuse ette, et töö eesmärgiks oli luua mugav kalkulaator, mida saab kasutada maatriksarvutuse ja selle rakendustega seotud ülesannete lahendamiseks loengus, harjutustunnis ja õppematerjalide koostamisel. Selleks, et üliõpilastel oleks võimalus kalkulaatorit kasutada, lisasin vastava lingi Moodle'i kursusesse. Jään lootma, et see link on kasutatav ka pärast seda, kui kalkulaatori autor on lõpetanud ülikooli. Roman Jakovlev sai püstitatud ülesandega suurepäraselt hakkama, kasutades selleks enda valitud IT-vahendeid. Ja see oli kõik. Ja aitäh siis ja sellega me lõpetame praeguse sessiooni ja jätkame peale lõunapausi. Aitäh! Siin on nagu tavaliselt 30 peaks jätkan kell 13.30.
Nii, praegu ei näe ega kuule midagi. Mina olen kohal. Nii, kas nüüd on okei? Nii, nüüd me näeme. Nüüd me näeme ja kuulame. Kas Jeegor on kohal? Ei ole. Aga palun. Kadi, kas sa said kinnituse Jeegori käest, et ta teab, et ta on küll 30? Peeter on muidu kohal, eks ole? Jaa. Peeter, kas sa tead, kas Sven tahab ka osaleda või? Jaa, ta ütles, et läheks küll. Mattias on ka muidu siin või? Jaa. Kas Mattias juhendaja Ulrika pidi osalema või? Ta ütles küll, et tuleb. Okei. Boriss Zahharov. Vaatasin kraabid kuskil olemusel, aga teisel pool Kadi, sa saad kirjutada. Kadi, kas sa saad kirjutada Svenile ja küsida, kas ta saab osaleda praegu ka või? Jaa, ma juba kirjutasin.
Järjekord tuleb, vahepeal bussid jääks. Ma ootan ära või samas Sven tuli ka nüüd. Sven on kõnes olemas, et võib-olla nihutame siis teistpidi, et teeme järjekorri siis lõpus nii-öelda, et teeme kõigepealt Peetri nurka. Okay. Ma teen slaidi või ettekanne inglise keeles. Hello, my name is Peter and I'm doing my thesis on drawing strategies analysis for embedded triangular drawing tests. On the background, previous research has mostly been detecting diseases, while other areas haven't had as much attention as they should have. Also, previous research also focuses mostly on kinematic or other parameter analysis, not sequence or strategy. Even though these areas have not been focused on, the psychological interest still remains, so my thesis will focus on these things. The formal problem. The main objective of this thesis is to develop a framework for finding drawing patterns and strategies with a multi-cube drawing test to compare two groups of people with different educational backgrounds. The second goal is to develop methods to conduct drawing analysis. And the final goal is to test if classification algorithm can be trained using the proposed solution of the first two problems. The hypothesis would be that the strategies depend on the educational background. Sequences are defined as drawing strokes that were made during the drawing, and patterns as three-element sequences that occur frequently in one subject group. This is the multi-cube test. The upper object is the multi-cube, and the lower object, basically the subjects have to find the multi-cube object in the lower figure. So the objective, this will benefit mainly psychologists who want to study groups of individuals or compare those two groups with embedded drawing tests. The main problems that had to be dealt with were to select method to detect segments in order to in the correct order within a closed figure, to classify each segment, to devise a mechanism to study the most common subsequences of strokes, to visualize the results in a way that it could be interpreted and that strategies could be concluded from them, and to find a way to train a classification algorithm. Now, the proposed solutions, there were two workflows: training workflow, where I implemented or tuned a computer vision model, and a pattern finding workflow, where I basically in the end visualized patterns and sequences, and also classification was done in this workflow. The main tools used were Python 3, Yellow 8, PyTorch, some algorithms like generalized sequence pattern mining algorithm, non-maximum suppression, and for classification, nested cross-validation for the random forest and Fisher score were used. Now, the data, there wasn't a lot of data, sadly. There were 70 multi-cube drawings in total with 18 literate and 52 illiterate. The data was balanced so that the analysis could be conducted
and it would not have a bias. So the balance was 18-18. The data acquisition, the analysis was carried out in accordance to the privacy preservation laws with the permission of the ethics committee. These are the two workflows visualized. So the training workflow, the final result is yellow-weight algorithm tuning, or basically a tuned model. And the pattern mining workflow is basically the visualization of the results and classification testing. The main methods, for picture classification, I defined 3 different types of lines or segment types: diagonal line, vertical line, and horizontal line. Yellow waste was chosen, as I said previously, as the object detection model. This is complemented with non-maximum suppression to filter out false positive detections. Sequences were generated by converting the objects found on the picture to segment types. Pattern mining was done using generalized sequence pattern mining algorithm. After the patterns were determined, they were matched to all of the individual sequences. And classification algorithm was tested using random forest algorithm with nested cross-validation. This is like a visualization of how the object detection works. So this bottom half figure, or like the red line here, was cut out from the picture. Here we can see that there's like a detection made. It has 2 bounding boxes. And after the non-maximum suppression, only 1 bounding box remains. The precision here isn't as important as it's just the detection of the object. Now, onto the results more. Here are 2 heat maps that basically represent how the drawing sequences were carried out between the groups. So the left one is the literate group and the right one is the illiterate group. The y-axis here is each drawing iteration, and the x-axis represents diagonal, horizontal, and vertical line. I also made 2 graphs that have like a discrete pattern. So like the most popular sequence in each iteration could be followed later. This is a graph that represents how basically drawing over time, or like how many participants were drawing over time. So it starts from in both groups, the 18 and 18, and then starts to go downwards as more and more people finish, basically. Here are the pattern results. We can see that there are different patterns between the 2 groups. There are also different like popularities, and also the y-axis differ between 2 groups as well, which means that basically the literate group has had less patterns overall, or they finished their drawing earlier than the illiterate group. The literate group is the left one, and the illiterate group is the right one. Here also I did like pattern occurrences, so we can see that the literate group has 4 unique patterns to them. The illiterate has 6 patterns to them, and they have 4 overlapping patterns as well. And you can also notice that the illiterate group has used some patterns like a lot more than the other group or any other patterns. So with the classification, this was done. I tried to like show that like algorithm could be optimized as well, and the best like optimization here was with random forest was 10 trees in a random forest with a precision of 0.92, recall of 1, and accuracy of 0.94. Feature selection. So for other optimization purposes, it's good to get a smaller sample of features. This was done using Fisher score and decision tree, and the best feature was HHH, HHD, and VED. It's also should be noted here that HHH and HHD only occur in the illiterate group. I also mapped out how with random forest different number of trees
how to influence the results. So it can be seen that earlier, before like the 20th number of, or like 20 trees, the results are a bit lower, and as the basically number of trees grows, they start to be steady. So some conclusions. Both groups have different pattern usage, and the frequency of the used patterns differed as well. The literate needed less overall drawing strokes to finish the test. Pattern frequency usage also differed, where the literate had more equal distribution than the illiterate. With this data representation, a machine learning algorithm can be trained and optimized. Thank you, and your questions. Aitäh. Priit, palun alusta küsimustega. Seda meetodit, mis sa välja töötasid, võiks vist tunnuste eraldamiseks nimetada, vist väga mööda. Jah, põhimõtteliselt küll. Siin varasemad tööd, vist on nagu enamasti, ütleme, sarnast andmestikega, kus on see mingisugune joonistamine digitaliseeritud, on selliste kinemaatiliste tunnuste eraldamine, mis põhiliselt. Okay. Mis nüüd selle praeguse töö põhimõtteline erinevus on? No sisuliselt eelmistel töödel oli rohkem rõhku pandud, kas näiteks masinõppemudeli või siis peamiselt oligi masinõppemudelid ja teistsugust nagu, ma ei tea, kuidas öelda, nagu ennustused. Kui minu tööl oli, kuidas öelda, strateegiate ja mustrite analüüsimine, et varem vähemalt minu teada pole strateegiaid uuritud niimoodi ja siis minu töö nagu erineb ka sellest, et rohkem vaatasime, mis on nüüd nagu tunnused. Aga mis võiks strateegiate eelis olla, mida ma nendega saan teada, kineetiliste tunnused ühelgi saa? Ma arvan, võib-olla, nagu kui sa oled psühholoog, siis sul on lihtsam või võib-olla sul on parem või lihtsam analüüsida just nagu strateegiat, kui sa näed nagu nende mõtteprotsessi rohkem kui lihtsalt seda, kas inimene on üks või teine kategooria selles suhtes. Et see arvatavasti lihtsustab seda nagu psühholoogilist analüüsi või see, ja kuna selle töö nagu peamiselt nagu kasusaajad ongi psühholoogid, siis meil on nagu parem näha, kuidas terve nagu protsess käib, kui nagu see lõpptulemus. Okay. Sest järeldustes siin praegu ma pean tähele, kas sa nagu seda otseselt ütlesid, aga ma saan aru, et see järeldus on selline tunnuste eraldamise meetod töötab? Jah. Okay. Aga millel see järeldus sinna oleks põhineb? Peamiselt põhineb selles, et nad kasutavadki erinevaid mustreid ja nagu erinevates järjekordades. Muidugi ma arvan, nagu selle töö põhjal, kuna valimi hulk oli nagu väga väike selles suhtes. Kvantitatiivselt? Kvantitatiivselt. Ma ei tea, nagu, okei. Mõõtmise järgi. Kas te mõtlete siis, kuidas öelda, praegu selle, et mõõtmise järgi. Te ei mõtle seda praegu, et kuidagi nii klassifitseerimise järgi siis või... Ma tegelikult vist mõtlesin, aga ma arvan, et lähme edasi, et see küsimus vist natukene jaoksute sõõpne kokku, et kas sa nagu, ütleme, mis see rakenduspotentsiaal on? See oli rohkem vist nagu selline proof of concept või eksperiment? No ma arvan, rakenduse potentsiaal ongi see, et kui rohkem andmeid kogutakse, tegelikult seesama nagu metoodika on tehtav ka nagu rohkemate gruppide peal selles suhtes, et see ei pea olema nagu 2 erinevat haridustaset, võib olla ka, siin varem on haigusi uuritud ja
igasuguseid muid gruppe, et see rakendus olekski niisugune gruppide nagu omavahel võrdlemine, et seda ei pea nagu nende 2 grupi peal tegema. Ma tegin selles suhtes nagu implementatsiooniga selliselt, et seda saab tegelikult rohkemate gruppide peal jooksutada ja nagu saab neid tulemusi samamoodi kätte. Okay. Elli, kas sul on küsimusi? Ja, mul on palju küsimusi, aga ma proovin kuskilt lühidalt kokku võtta, et ma saan aru, et ühes faasis kasutati objekti tuvastuse algoritmi YOLO segmentide tuvastamiseks, et kuidas toimus segmentide annoteerimine? Ma käsitsi annoteerisin selles. Ja, aga mille järgi, et kuidas see täpsemalt välja nägi? Et kas sa mainisid C-vatti, et kas C-vatti abiga? Jah, täpselt, et C-vatti sellegi. Noh, et kuidas need defineeritud olid, kuidas see protsess välja nägi? Kuidas öelda? Ma mainisin ära, et ma olin 3 erinevat tüüpi segmenti defineerinud. Siis ma tegingi C-vatiga sisuliselt YOLO algoritmi tuunimise poole pealt. Ma vist tegin kuskil 800 erinevat pilti, nagu eraldi annoteerisin ja siis ma nende piltide pealt sisuliselt tuunisin tervet seda algoritmi. Et ma ei tea, kas te tahate nagu kuidagi detailsemalt või kas ma sain küsimusest õieti aru? Sarnasemalt töödes on mitmeastmeline see annoteerimine. Kõigepealt tuvastatakse need segmendid ja siis on eraldi algoritm, mis siis need segmenteerib. Ehk siis... Selles suhtes nagu segmenti tuvastamise pealt teab, ma nagu võtsin selles suhtes, mul oli pilt nagu JSONist tervikuna, ütleme niimoodi. Ja siis ma sisuliselt segmenteerisin need nagu surve järgi ja niimoodi, et ma sain näiteks vertikaal- või horisontaal kriipsu ja siis ma sain seda kriipsu nagu eraldi detektida, kui te mõtlete seda. Jah, umbes nii. Siis selline küsimus, et alguses oli 50 pluss ühte klassi ja 18 teist klassi. Ja lõpuks kasutati siis 18 ja 18. Kas siis hulk andmeid jäi kasutamata ja mis oleks selle alternatiiv? Et selle meetodi alternatiiv, et ikkagi kõiki andmeid kasutada? Ma praegu ausalt öeldes ei oskakski öelda, kuna nii palju, kui ma enda juhendajaga see oli nagu teema, millest ma ise ka väga palju mõtlesin selles suhtes ja hetkel me vähemalt enda juhendajaga mõlema nägime, et klassid tuleb ära tasakaalustada. Tegelikult ma testisin ka niisuguse 3 klassi approach'i, aga see oleks veel vähem andmeid olnud, et hetkel me tõesti tahtsime, et nagu niisugune nagu tasakaal oleks andmetes olemas, et siis me nägime, et see on kõige parem nagu ma ei tea, viis, kuidas seda probleemi lahendada. Et võib-olla tõesti on mõned paremad metoodikad klassifitseerimisest. Me kasutasime näiteks nested cross validation, mis peaks nagu väiksemate andmehulkadega mitte nii suurt nagu biased andma ühe või teise klassi suhtes või liigub optimistlikuid tulemusi andma, aga peale selle ma ei oska nagu me väga me jääme nagu selle 18 protsessi. Võib-olla lõpetuseks, et mainisid nested cross validation, mida see sõna nested selles kontseptsioonis tähendab? See tähendab seda sisuliselt, et kes on cross valideerimine, ütleme, sul on 5 erinevat validatsiooni, siis nested cross validationis käib siuke nagu inner validation ka, niimoodi, et see nagu hästi mitmekihiline, ütleme niimoodi. See teeb selle natuke keerulisemaks küll. Seal on nagu inner ja outer loop. Ma ei oska seda väga võib-olla hästi selgitada kahjuks, aga ma loodan, et ma osaliselt suutsin teile vastata. No seal on tegelikult selle feature selectioniga seotud see nested osa, et sa mainisid, et valiti feature'id välja, et kas oskad selgitada, et kuidas feature selection ja nested cross validation seotud on? Sisuliselt nested cross validation, see on rohkem nagu testid erinevad feature'id, et nested cross validationiga saab nagu, kuidas öelda, erinevaid nagu, ma ei tea, mingi saab feature sette nagu testida ja siis omavahel näiteks kompeerida, et kasutas näiteks Fisher score'i
midagi niisugust. Jah, ma lõpetaks siin kohal ära. Suur tänu, Peeter. Ja annan sõna ära edasi. Aitäh. Evelin, on sul küsimus? Tänan, ei ole. Erki, on sul küsimus? Ei ole. Tarvo, on sul küsimus? Okei, siis Sven on meil olemas siin. Aitäh. Enrico soovib küsida, vabandust. Okei, Enrico, küsi. Siis need joonised, et kas seal on kriteerium oluline, et on just sirgjoonet või kas seda saab laiendada nii-öelda ka? See oli tegelikult probleem küll. Hetkel me läksime sirgjoontega, kuna ma vaatasin ja ma nägin, et hetkel saab nagu 3 erineva segmendi tüübiga hakkama selles suhtes. Aga see küll natukene skoobist hetkel välja, kui me tegime bakalaureuse tööga ja seal väikse mahtaga saaks ka mingi muid segmendi tüüpe, et võib-olla siis keerukamad joonised. Ja kuna tegu oli kuubi tüüpi joonisega, siis see on eeldatav, et tuleb selgemad joonised. Aga mis on sinu arvamus, et kas võib see nii-öelda projekti laiendus siis ka kõverjante peale üle minnes mingite väärtust lisada? Või on see ebaväärib? Ma ei oska, see oleneb sellest, mis näiteks psühholoogides tahavad missioonis, et nad tahavad analüüsitööst. Et siis ma arvan, see nõudlus peaks rohkem sealtpoolt, et ma võib-olla ise ei oskaks seda väga hästi hinnata. Aitäh. Sven, mis sinu arvamus on tõest? Tänan väga. Ma ütlen lihtsalt paar sõna aluseks, et siin oli küsimus selle, miks neid nimetatakse strateegiaks, et tõepoolest natukene veider nimetus, aga see tuli psühholoogiast ja see probleem ka oli püstitatud psühholoogide poolt. Väga tihti nad ütlevad meile, et me arendame algoritmid, millest nad aru ei saa, aga seekord oli väga konkreetne küsimus, et nad tahtsid just aru saada, millised jäädad kasutatakse ja sellest see probleem tuli. Kindlasti Peeter on väga julgelt võetud seda, sest varasem kogemus just selle sorti tuvastamisega meil puudub. See oli esimene töö, mis andis väga palju informatsiooni ja samuti me saime aru, kuidas edasi tuleb selles suunas tegutseda. Üldiselt ma olen väga rahul sellega, kuidas Peeter töötas. Ta meil kõik läks plaani päriselt. Igaks kohtumiseks ta oli hästi ettevalmistatud. Ja ütleme, et tema töö kvaliteet on ka väga kõrge. Selles mõttes ma olen väga-väga rahul selle tööga. Ma ei tea, kas ma pean hinnad ka pakkuma või ei pea? Ei pea. Ei pea, okei. Ma olen väga-väga rahul selle tööga. Väga hea töö. Super. Aitäh. Aitäh. Okei, aga siis me liigume edasi järgmise kaitsmisega. Ma saan aru, et Ants jõudis kohale juba, aga kas Ulrika tuleb ka eraldi või mitte? Ma ei tea, ta lubas tuleb, aga ma ei ole, ma ei kuulnud. Okei. Aga Jeegor. Ta tuli kohale vahepeal. Okei, mis teeme Jeegori vahepeal ära? To open the presentation, may I just see? Can you share it as well to Teams? I don't know. How do I do it? I'm not sure there's no options for that.
My name is Igor Kuznetsov, and this is my bachelor creation of a 2D game, 2D multiplayer game using Unity engine and Fusion SDK. So to begin with, in modern reality, you don't really want to create a game without using an engine. So I had to pick between Unreal Engine, which is specified in 3D game development, Godot, which is, as I know, is 2D game, and Unity, which is pretty much flexible and suitable for both ways. So, and also most of the projects that I'm working with in my company are utilized in Unity, so that was an easy choice. And another one, I had to pick a networking solution, and among like many that are still alive for current days, I selected most important ones and showed their feature comparison in table. So as you can see from the table, Fusion is leading in terms of features. So, and also in testing, it shows better results and performance. So that also was an easy choice. So moving forward, let me explain to you what's the difference in creating a game in pure Unity and using Fusion SDK to create it. So first of all, when you create a game, you want to switch the scene from the lobby where you combine all the players and then move them to the game field. So this is different scene. When you're trying to do it with Unity, you would use a switch scene, which just forcibly changes the scene inside of the game. And that's not actually what we want, because as you can see, there's like nobody on the screen, but the player should spawn. And when you're using Fusion, you would use set active scene, which doesn't change the scene in the game, but instead changes inside of the simulation, which also allows you to preload all the networked objects that are inside of this scene. For example, like if you have like 50 doors, which can be opened or closed, so it's state that can be changed, so it's a networked object already. And to save performance while the gameplay, you can preload them before changing the scene, and set active scene allows this. Next step is when you have a prepared scene, you want to have a player or an object which would represent the player, so you would somehow play with it. And for this purpose, you have Unity instantiate and Fusion spawn. And so instantiate basically means visualize something on the scene, whereas spawn means inject something inside of the simulation and spawn it inside it, and then visualize it. So now you will see the difference in how it behaves inside of the game. And on the left side, you will have an object that was spawned using spawn from Fusion. And on the right side, you will see the object instantiated. So as you can see, even the interaction between them is different, as right one is not networked object. So next thing, when you have scene, you have players inside of it, and you want to allow them to interact with each other and the environment. So for this purpose, now Fusion also provides two types of collision. First one is dynamic, which can be considered like a player, somebody that moves, and something that can have a change state. And another one is static, something that stays in a place, and which is a map. So dynamic to static collision was used in order to define if player is standing on the ground or wall sliding to allow him to perform a jump. Like here. And dynamic to dynamic collision was used to detect player-to-player collision in order to perform a push, which is basically a core mechanic of the game, as you can see on the left of the game. Moving forward, the game is not yet in the final state and will be developed further. So one of the first things that I want to implement to the game is lag compensation. Then I would go with an interest management, animation synchronization, and client-side prediction. Also, next features are not purely connected to Fusion, but I also should be made is movement update, Terminate SDK implementation, and map update as well. Moving to conclusion about how was my experience after working with Fusion, and among advantages, Fusion takes care of server configuration, so you don't have to manually configure it
and then connect to your game, because like Fusion already does it for you. Another important one is establishing player connections. And as I said before, you don't want to just create a player on the scene, but you want to inject it inside of the simulation. And when you're spawning it inside of the simulation, Fusion already establishing this connection. And next one is callbacks. And among many various callbacks that it has, I personally used only 4 of them. It's on player connecting, on connected, on player disconnected, and on player update. Those are the most useful ones, at least as I know. And then disadvantages. And disadvantages, Fusion has from small to no community at all, because on YouTube you will find only one tutorial about how to create a 3D game, which doesn't cover the basics at all. And in the most important one, Stack Overflow, you have no themes connected to Fusion at all. And another one is that advanced features in Fusion, like lag compensation, image synchronization, or client-side prediction, require a robust understanding of Fusion SDK and how to utilize its tools. Moving to the summary goal, which was to create a 3D multiplayer game using Fusion and Engine to serve as a template for the beginners who are not familiar with Fusion to like go through this tutorial, look at the code, and understand the basic concept of how to work with it, what you should use, and what's the most important features that you should notice to begin developing your games with Fusion, basically. And that was achieved. So client expectation on the last call was represented as 65% they're satisfied with the result, and 35% yet to be done. That's what was shown in the future development. That's the 35 results that are not yet done. And so moving to the players' feedback, I would go a little bit more into details about that, because there were 3 iterations with 4 players, with 4 people. And so during the first live test, there was few mistakes or issues that we stumbled upon. And the first one is that there is no goal, no purpose in the game, because at this point, you were only able to basically run and push it at each other, because the main idea of the game would be that you would have a counter of how many people you have pushed from the map, and then the person who has the best score is the winner. But actually, after discussion with the testers, I decided that better would be have a timer for around like 5 minutes, and then you have a platform where you would have to stand in order to accumulate time. And by the end of 5-minute timer, the person who accumulated most of the time is the winner. Also, another problem that appeared is how to define a player, because you can see all the players are exactly the same. And when they're just spawned, you don't really understand who you are controlling. So this also should be fixed. Then it was a request to speed up the gameplay and add more action to it, is to add a lead mechanic. So it was done by the second iteration, but it was quite buggy and had a lot of issues, as you can see. So first one is broken timer and color. As you can see, all of the players are the same color. That wasn't supposed to be this way. Only your person who you're controlling should be highlighted with the green color, and only this person should have a timer on top of his head. And so that was fixed in the next iteration as well. And sticky shift, that's something I didn't actually think about when I was developing it. So the lead mechanic that I've added was binned to shift key, but if you press shift key 5 times in a row quite quickly, then you would have a pop-up message, something connected to sticky keys, which would interrupt the gameplay. So it should also be changed. And the final, last at least, third live iteration. Well, as you can see, I fixed that not all of them are exactly the same, so you can define your own player first, fast and quickly. And so the issues that appeared is that one of the players experienced lags, and I'm intending to fix it, or at least improve this experience by using client-side prediction. That's why it's in future development. And one loop for all players. That's an issue that appeared because when you test games solely, you are not actually going to find such mistakes on your own.
because so leap was binded to a key, and when you press this key, you have a 2-second cooldown until you can use it again. But when I was testing it with other 4 people, we stumbled to the issue that when one of the players was pressing this button and there would start this cooldown for 2 seconds, it would propagate to all of the players. So when one of them presses the leap, all of them have cooldown. So only one player is capable of using it during the game. That was fixed quite quickly, but so thank you for your attention and ask questions if you have. Aitäh. Kas küsimused eesti või inglise keeles? Inglise keeles parem. Aitäh. Evelin, kas sa palun alustaksid? Yeah, thank you. Well, you described many things here, but in the beginning of your thesis, you say that one of the goals you have was that you want to develop a game that provides fair gameplay for each user based on your player skill and reaction. Yes, yes. So it's not quite there yet, but everybody has the same environment, same opportunities, same mechanics. Pretty fair environment. Like it's only skills and your reaction, basically. Like you don't have advantage because you don't have classes, you don't have different skills or abilities or whatever. So everybody is in the same environment. Okay. But then now you are going to develop that further. Yes. I understand in your company and stuff, but this community is really small. So yes. Because it's a paid project. Yeah. Yeah. Plan to overcome that. You are going to develop your. Yes, we're going to develop it further, and it will be published on our documentation page I'm not sure if it will work the same way. So website Tournament SDK, and there is documentation for those who can have access to it. And then in documentation, you will have this game code to it, and also explanation of which feature were used, how they were used, and why they should be used, basically. Because this game is intended to cover the most basic principles, which not all of them I explained in here. So there's more of that. For example, the way I fixed this, if you remember, there was green layer. Yes, all of them were green. And in the last one, only one is green. And in this case, I used one of the basics, which called input authority, where you can define if I am who is running this client, am I having input authority over this object over this player? So these were used to define my object, then colorize it and show the timer. So these are the features that I should show examples of usage as well and describe them in documentation. And this will be Okay, but what was the biggest challenge for you? Biggest challenge, lack compensation. I've told that it is going to be in future development, but actually you can see it already in here because when I first tried to work with collision of players, it was not working and it was buggy as so buggy. And in order to avoid lots of issues, I just decided to use harder mechanic, which is lack compensation. But then I'm getting like rest from all of the other issues which I stumble upon when I'm trying to use another collision. So what was the question? Hardest thing that I stumbled upon. So yeah, lack compensation, because the first issue I didn't think about, and actually mentor didn't help me with that. He just said, you will figure it out. It's not that easy. Is that when you have a collision using hitboxes, you sort of have a method where you can highlight the layer in which you accept collision. Like when I collide with the map, with any wall or ground, it wouldn't detect this collision, it wouldn't tell me about it. But when I collide with another layer, it should tell me if I highlight this layer. But the problem is, I didn't know that it would also count my own player as another player. So like, it's basically when the game started, I would collide with myself and just flew out of the map. And I didn't know why. And just like that. So I had to sort of find a way to add a restriction that don't count my own player as a different player. So don't collide with myself. That was, the biggest problem till up to now.
Okay, thank you. okei, Priit, on sul küsimus? So maybe you can go to the slide where you had these conclusions or results. This one or conclusion, this one? The next one. So basically, if I heard correctly, you said that the goal was achieved. Yes. And that this meant that you made a game that could be used as a tutorial. Yes. Here's the thing. I understand what you're talking about. The goal achieved, but client expectation is 65-35, which means it's not finished yet. But the thesis of the bachelor was achieved because it was to create a 2D multiplayer game using Fusion and Unity engine. And I did it. I created this game. But client's expectation, that's why I have feature development, because we're intending not only usage of basics, which I used in my bachelor, but more complicated features, which is the 35% that I haven't done. And in my bachelor, I intended only to cover the basics. Because I understand you are talking about two different scopes. Yes. But what was the, let's say if you can sort of, what the client ordered, can you describe it in, let's say, 2 sentences? Game, documentation, coverage of the basics. Did it specify that you should use Fusion-SDK? Yes. Yes, sort of. It's like I was given a choice at first, but then I said that as long, like Photon, the provider of the Fusion, created the Fusion, we are their child company, sort of. And so we have sort of access to their Fusion and Quantum and SDKs and engines. And that's why, like, as long as I'm working with this company, it would be useful not just to create a random multiplayer game, but using their product to be familiar with it. And so I would be able to work with it better. Okay. Okay. Okei, Tarvo, on sul küsimus? Elli, on sul küsimus? Just a quick question. What was your motivation behind this idea? I want to be a game developer. I wanted to be a game developer since 9th grade or something. So yeah, I always was keen about creating video games. That's the main reason behind it. Okay, thank you. Erki, on sul küsimus? Yes, I read from your abstract. In addition to developing games, thesis also aims to prove that Kotlin engine's Fusion-SDK is suitable for small indie companies, etc. Yes. And you use here this word prove. Very strong words. So how you would explain? Yes, about that. What is the proof? Yes. So pretty much like a few days ago in here, I had a 4.1 which said my Fusion experience and the thing you've talked about, and that was not fully true. We stated in the beginning, it's not pretty fair to say that it's newbie friendly or indie game developer friendly, because as already told, the basics took me like a few months to understand at least, and that was a good example because I had no experience with working with it. And future development, more complicated tools, I will have closer connection to the mentor to implement them. So yes, that's not fully true, unfortunately. So it's not that user-friendly. Yes. Okay, Enrico, on sul küsimus? Yes, I have one. Your work, is it a specific implementation or rather an extension to the existing library? Like, let's say you have a new game that needs to be developed. Is it like a hard copy and then you change what you need? Or No. Is it like a library that you... Yes, it's more like a library which you have to utilize from the beginning of the game. Because as already told, when you're creating a game in pure Unity, and then you want to create it, turn it from single player to multiplayer game, it would be harder because it's easier when you start creating a multiplayer game from the beginning. Because as I already said,
stuff like instantiate and switch scene, they are not meant to be used in the multiplayer game. So you would have to like rewrite the beginning. Then you would have to also rewrite the middle, because the collision in Unity, you can use their collision that they provide, but nobody really does that. Everybody uses their own. So you would have to write a collision. And then when you have a solo game and you're trying to force it to multiplayer game, you would have to rewrite this as well, because this is collision that is detected inside of the game, not inside the simulation. And that's two different things. And then the code you wrote pretty much simplifies all these edge case scenarios. And yes. And so pretty much looking at my code, you can see how to start the game, how to create a connection between players, how to switch scene, how to detect their collision and work with that, and then how to utilize features that are pretty much on the background. You don't see, for example, the one that I told you about, how I define my own player, which is like input authority, and this is the feature that Fusion provides you, not the Unity. And there's like many small stuff like this that you have to use in order to work properly with with multiplayer game. Because you're working with networked object, not the game object. I'm talking from like a general standpoint, like when someone else is creating their entire own game, like is it possible to use your work as like an extension to the library that you mean person uses your defined classes and abstraction layers to simplify their game development rather than just copying it straightforward? So you mean they cut pieces from my game, take this code, implement their game, and use it? Yeah, so they just start writing their code onto your extension, and it just works automatically. No, you would have to still adjust it anyways. Okei, aitäh. Tööjuhendaja oli Ago Luberg, kes peaks olema meil siin kõnes ka olemas. Yeah. So thank you. So the student came with his own topic, kind of, from the work, and as he said, the motivation was to do some game development. It's quite hard in a sense that we kind of don't have this in our bachelor program. We kind of do have some game-related course, but everything he should kind of learn from the beginning, basically. So that's why it's not so easy thing to do, even though it might seem like so. But I was there and I saw how much work went into those iterations. And I mean, although it seems in the screen that what it is to change the color of a player, it's just set color green and that's it. But it's a bit more. Also, as was mentioned, there is not enough documentation for this Fusion, which also kind of gives the idea how much or what, I don't know, how much you have to put into kind of understand the topic you are kind of trying to solve, or how to use this tool you want to use without knowing it before. So, but otherwise, I really like that there was actually evaluation. So there were several iterations. So it wasn't so that you kind of implemented the game and said that, yeah, everything works. And you did some improvements and you did some other improvements. And I'm really sure that you actually will go on and continue with this topic. And that's what was said. It will be published, which hopefully will be nice for the next, I don't know, game developers who want to use Fusion. So, but yeah, otherwise, I was only like a formal mentor or the supervisor. So he was independent, worked really well, and that I was kind of agreeing with the stuff he did. So I think it's a nice thesis. Thank you. Okay, aitäh. Aitäh, siis liigume edasi järgmise kaitsmisega. Järgmine kaitsja on Mattias Malk.
Tervist, minu nimi on Mattias Mank. Minu bakalaureusetöö oli siis EFTi platvormide ja riiklike juurdepääsupunktide vaheline andmevahetus. EFTi siis tähendab elektroonilisi kaubaveoandmeid ja sellega seoses siis Euroopa Parlament ja Nõukogu võttis vastu sellise määruse, mis tähendab, et Euroopa Liidu pädevad asutused peavad vastu võtma digitaalseid kaubaveoandmeid. Seda siis alates 2026. aastast. Ja selle jaoks, et seda süsteemi lihtsustada, on nad ise välja töötanud, tähendab Euroopa Komisjon on välja töötanud siis sellise andmevahetuse arhitektuuri, kus siis on avaliku sektori infosüsteemid ja avaliku sektori hallatavad siis EFTi juurdepääsupunktid, erasektori hallatavad EFTi platvormid ja siis kogu seda klientit ühendavad e-delivery sellised andmevahetussõlmed. Töö eesmärk oligi siis luua EFTi for EU projekti jaoks selline e-delivery't kasutav EFTi platvormi ja EFTi juurdepääsupunkti vaheline prototüüp ja seeläbi siis hinnata, kui mõistlik see otsus on kasutada seal andmevahetuseks siis e-delivery't. Lühidalt siis ka kaubaveo andmetest, et praegu on kasutusel selline paberdokument, mida nimetatakse veokirjaks ja sinna siis kogutakse kokku sellised lihtsad veoandmed, kes on kauba saatja, kes on kauba saaja, kes need vedajad on, milliste transpordivahetega seda veetakse. Sinna lähevad siis tavaliselt näiteks autonumbrid, treilerite numbrid ja selliste lähte sihtkoht ja siis muidugi ka kaubainfo. Ja kui nüüd need andmed ära digitaliseerida, siis need hakkavad liikuma sellises, siin on niisugune lihtsustatud joonis sellest EFTi vahetussüsteemist. Põhimõtteliselt siis ettevõtted sisestavad enda kaubaveoandmed EFTi platvormis. EFTi platvorm edastab siis väikese osa nendest andmetest, nagu ongi näiteks aktiivsed transpordivahendid, siis näiteks rekka, kes parasjagu seda kaupa veab, edastab need andmed sinna EFTi juurdepääsupunktile. Ja kui nüüd siis politsei näiteks näeb maanteel rekkat, skännib selle numbrimärki, siis nad saavad EFTi juurdepääsupunktilt küsida, et tahaks selle rekka andmeid. EFTi juurdepääsupunkt siis otsib oma registrist, kas tema teab, et temaga ühendatud platvormidel on see info olemas ja siis saadab ka selle küsimise laiali teistele Euroopa Liidu juurdepääsupunktidele. Ja siis kogub need andmed kokku, EFTi platvormid saadavad talle siis selle veoki andmed ja siis EFTi juurdepääsupunkt edastab need tagasi siis politseile. Lühidalt ongi siis selles minu töö raames sellised funktsionaalsused, et kuidas EFTi andmestik siis, tähendab EFTi andmestiku metaandmed ehk see väikene komplekt siis üles laetakse platvormilt juurdepääsupunkti, siis kuidas neid andmeid uuendatakse seal juurdepääsupunktis, siis kui vedu lõpeb, siis kuidas see EFTi andmestik deaktiveeritakse ja siis viimasena, kuidas siis EFTi juurdepääsupunkt saab EFTi platvormilt küsida siis kogu seda andmekomplekti. Ja natuke siis e-deliverist ka. See on selline avatud lähtekoodil põhinev andmevahetuse platvorm. Seda haldab Euroopa Komisjon ja ta toimib siis sellisel nad ise nimetavad seda neljanurga mudeliks, kus siis siin alumisel joonis on näha, et tagarakendused ei suhtle omavahel otse, vaid siis läbi nende e-delivery sõlmpunktide ehk noodide. Ja siis siin parempoolsemal joonisel on näha, kuidas sõnumi saatmine siis ühest tagarakendust teisele välja näeb. Ja siin ongi just raske osa on see lõpp siit, kuidas siis
sõnumit kätte saav tagarakendus peab küsima, kas talle on uusi sõnumeid. Ta saab vastuseks nimekirja endale saadetud sõnumitest, tähendab nende nagu ID-dest just. Ja siis ta saab ükshaaval pärida ID järgi neid siis sõnumeid. See siis tähendaski, et minu rakendused tegid pidevalt seda küsimist iga sekundi tagant, et kas tal on uusi sõnumeid. Eesmärgid ja uurimusküsimused olid siis järgnevad. Põhiliselt oligi vaja välja selgitada, et kas Euroopa Komisjoni loodud tehnilised nõuded on siis piisavad, et seda süsteemi luua. Siis kui keeruline e-deliverit esmakordselt seadistada on, siis kas see üldse e-deliveri sobib XML andmevahetuseks. Ja siis soovisin ka üles leida, mis on siis selle e-deliveri kasutamise kitsaskohad ja kuidas neid siis ületada. Ja siis hindasin ka loodud süsteemi kvaliteediatribuute, koostöötusvõimet ja siis efektiivsust. Sain siis edasi arendada digilogistika keskuse ja prototestingu tellimusel loodud prototüüpi. See koosnes siis 3 põhiosast, kus oli siis FT platvorm, FT gate ehk siis FT juurdepääsu punkt ja siis authority access point ehk siis selline, ütleme, pädeva asutuse ligipääsu punkt siis. Ja koosnes ta siis, ütleme, 3 põhiosast. Need rakendused koosnevad 3 põhiosast. See oli siis Spring Boot tagarakendus, Vue.js frontend ja siis PostgreSQL andmebaas. Ja mina siis võtsin edasiarenduseks jällegi selle FT platvormi ja FT juurdepääsu punkti vahelise osa. Seal ennem oligi kogu andmevahetus REST API-ga, aga mina lisasin siis siia need e-deliveri juurdepääsu punktid mõlema rakenduse poole. Kasutasin sellist tarkvara nagu Tomibus, seadsin selle üles Ubuntu virtuaalmasinates ja siis läbi nende Tomibussi juurdepääsupunktide siis vahetasin andmeid 2 tagarakenduse vahel. Vastused uurimusküsimustele, siis vastasin edasiarenduse järel. Mina ütleks, et need Euroopa Komisjoni loodud tehnilised nõuded ei olnud piisavad. Need olid üsna ebatäpsed. Näiteks ei olnud seal välja toodud, kuidas peaks käima siis metaandmete uuendamine seal FT juurdepääsu punktis. Siis ma ütleks, et e-deliveri esmane seadistamine on pigem keeruline. E-deliveri sobib XML andmevahetuseks. See tuli välja, et ongi data agnostik ehk sinna saab panna igasuguseid andmeid. Ja siis kitsaskohad olidki, et esmane seadistamine on keerukas ja et see arhitektuur minu arvates ei sobi moodsate reaalajas toimivate rakenduste loomiseks. Hinnanud kvaliteedi atribuutida, siis oligi, et ta on ebaefektiivne just seetõttu, et HTTP päringuid võrreldes siis REST API-ga teeb e-deliveri kordades rohkem. Et siin tabelis ongi näha selline miinimum päringute arv, mis siis kummagi lahendusega tegema peab. Ja lisaks sellele, et e-deliveri peab tegema minimaalselt 3 päringut näiteks
metaandmestiku saatmisel peab e-delivery ka kogu aeg iga natukene pärima seda, et kas talle on saadetud uus sõnum. Ehk see kolm päringut on nagu pigem väga optimistlik. Ja koostaitlusvõime ma hindasin halvaks, sest uute rakenduste liidestamine ongi e-delivery spetsiifilisuse tõttu väga keeruline. Edaspidi olekski võimalik testida näiteks kas reaalses keskkonnas ja kõrvuti siis selle REST-API lahendusega, et kuidas need rakendused toimivad suurema koormusel. Ja kokkuvõtteks ma ütlen nii palju, et siis töö käigus arendati edasi seda FD vahetuskeskkonna prototüüpi kasutama e-deliverit. Selle siis e-delivery juurdepääsupunktid seadistati selle jaoks 2 virtuaalmasinas. Ja siis hinnati, kas e-delivery kasutamine FD vahetuskeskkonnas on efektiivne viis või mitte. Ja selgus, et ta on ebaefektiivne. Aitäh. Küsimusi? Aitäh. Palun, Tarvo, alusta küsimustega. Sul ei ole küll praegu ees, aga mõtlen, töös oli joonis 2 FD platvormi kasutusjuhtide diagramm. See oli sul enda tehtud diagramm? Jah. Küsimus, et miks see on inglisekeelne, kui ülejäänud töö on eestikeelne? Just sellepärast, et neid saaks kasutada, neid jooniseid ka mujal. Et need ma kasutan ka töö raames ja siis selle jaoks need inglisekeelsed. Aga samas näiteks joonis 6 on osaliselt eestikeelne. See siis kasutasid osaliselt. Jah, vist küll siis jah. Ma ei saa vastu ka vaielda. Siis tõite välja ilusti siin uurimisküsimuse, et kus kohast need uurimisküsimused tuli, kes püstitas? Viide nendele on isegi olemas, aga need on siis Euroopa Komisjoni töömaterjalidest ja siis juhendaja sai mulle need siis jagada nendest. Okay. Võib-olla nendest küsimustest, et siin oli hinnang näiteks, et see e-delivery seadistamine esmakordselt, et see on keskmisest keerukam. Kus see võrdlus tuli või millega see keskmine, kus see keskmine tuli? Ma ei saa öelda, et see oleks olnud väga keerukas, sellepärast, et kuna ma sellega hakkama sain ja ma ütleks, et mitte väga suure ajakuluga isegi, siis ei olnud väga keerukas, aga ta oli keerukas. Siis esimene küsimus oli, et kas tehnilised nõuded on piisavad. Ütlesite ei. Kas te püüdsite, te tegite läbi, siis järelikult oli teil probleeme tänu sellele, et tehnilisi nõudeid piisavalt polnud. Kas te püüdsite ka näiteks teha mingit loetelu või täiesti katta ära need tühimikud, et mis siis puudu on, et saaks tagasisidet anda näiteks, et teistel oleks lihtsam? Ei, sellist suurt kokkuvõtet ma ei teinud. Mis põhiline tuligi välja sealt oligi just see, et tegelikult pigem oli väga vähe kirjeldatud platvormi ja juurdepääsupunkti vahelist suhtlust. Et paremad kirjeldused olid võib-olla juurdepääsupunktide omavahelise andmevahetuse peale, aga mitte siis platvormi ja juurdepääsupunkti vahel. Okay. Siis hindasite kvaliteedi atribuute.
töös sain ühtemoodi aru, siin korra slaide tundus teistmoodi. Mille kvaliteeti te nüüd ikka hindasite? Selle enda loodud prototüübi. Okay, võtan korra algusest peale, siis see enda loodud prototüüp, mis nõuded sellele esitatud? Kas sellel oli mingid nõuded esitatud kvaliteedi osas? Ei olnud. Siis mul tekib küsimus, et kuidas saab hinnata prototüübi kvaliteeti? Siin näiteks on jõudluse seisukohast, kui tegelikult pole talle mitte mingit eesmärki seatud. Ja siis lisaks on märgitud, et prototüüp visatakse igal juhul minema ja tehakse pärast uus. Milleks seda jõudlust hinnata ära visataval prototüübil, kui seda isegi keegi pole nõudnud ega soovinud? See jõudluse võrdlus pigem oligi tehnoloogiate võrdluses tuli see nagu välja. Et kui vaadata just seda kõige lihtsamalt seda päringute arvu tabelit, siis siit tuli kohe välja, et see e-delivery peab nagu tegema rohkem tööd ja ka rohkem tühja tööd võrreldes siis restapiga. Ja sellest tuli see ebaefektiivsus ka välja. Üks väike küsimus veel, et võib-olla saad selle pildi panna, kus kogu see noolekes ja kõik kastikesed peale olid. Või natuke veel tagasi vist. Jah. Teil käis tööst läbi selline protokoll nagu SOAP. Kus kohas see siin pildil, millises komponendi juures teda kasutatakse? See on osa sellest e-deliverist. Et ma nüüd mõtlen, et neid andmeid saata, need pidid olema siis selles SOAP envelope'is, kus on siis kirjeldatud nagu siis ütleme selle sõnumi saatja, sõnumi saaja ja siis seal oli veel üht-teist ka ja siis sõnum nagu ise peab seal ka olema, et SOAP envelope oli kasutuses. Kas see e-delivery siis täielikult töötab SOAP teenusena? Ma ei oska selle vastata. Siis on minu kõik. Aitäh. Evelin, on sul küsimus? Ja, et seda, et tõite välja siin, et see e-delivery arhitektuur ei sobi selle jaoks muutsete tarkvarasüsteemide ehitamiseks. Aga kas teie selle e-delivery juures oli mingeid positiivseid aspekte ka? Ma arvan, et e-deliveril on oma koht, aga võib-olla mitte sellises otseses masin-masinale nagu andmevahetuses. Et ma tean, et seda kasutatakse just nagu dokumentide vahetuseks ja ma arvan, see sobibki nagu selle jaoks võib-olla paremini midagi. Et kui on vaja nagu kiirelt vahetada andmeid rakenduste vahel, siis selle jaoks ei ole lahendus mõttes. Aitäh. Erki, kas sul on küsimus? Jah, et dokumendis on selline lause, et veel kirjeldab dokument seda, et liikmesriikidel peab olema võimalus kasutada enda valmis olevaid tehnilisi lahendusi. Eesti puhul oleks näiteks XD. Ja samas, ütleme, kui te seal tõite välja selle võrdluse, siis teil oli seal võrdlus sellest abiga. Kas te kaalunud võrdluse tegemist XD-ga? Ei kaalunud, kuigi nüüd tagasi vaates oleks võinud kaaluda muidugi. Ja see on üks asi, mida nüüd saaks edaspidi kindlasti uurida. Et ma arvan, et see vähemalt minu hinnang e-delivery kasutamisele ütleb küll seda, et neid alternatiive peaks kindlasti nagu rohkem vaatama.
Ütleme, et kas te olete nagu tausta uurinud, et kuivõrd nüüd ütleme näiteks e-delivery ja siis XD, et mis seal nagu erinevad on, mis seal nagu sarnast on see mingi endal tausta infot selle kohta? Ma olen natukene seda uurinud. Ma tean siin mina kasutasin siin seda Tomibussi tarkvara, aga ma tean, siin on eestlased on arendanud ka äkki Harmoni nimelist siis e-delivery juurdepääsupunkti tarkvara, mis siis proovib nagu ühendada XD-d ja seda e-deliveryt omavahel midagi saada. Et see võib-olla sobiks siia lahendusse tegelikult paremini. Aga nende lahendusest oli nagu vähem kirjas ja sellest arengutest polnud ka minu meelest mitu aastat midagi kuulda. Küsiks veel seda, et mis nüüd sellest tulemusest edasi saab, et lükatakse see üleminek edasi aastat 26? Ma ei usu. Ma arvan, et see on hea tagasiside siis nendele süsteemi planeerijatele ja kindlasti ka nendele, kes nüüd seda süsteemi arendavad. Ma tean, et praegu esimesi katsetusi ikkagi tehakse veel REST-iga, aga ilmselt see e-delivery tuleb mingi hetk mängu ja ma arvan, et sellest tööst võiks olla kasu seal, siis kui hakatakse seda e-delivery implementeerima. Aitäh. Siis Priit, kas sul on küsimus? Ma arvan, et enam-vähem eelmised küsijad katsid ära, et hetkel ei ole. Okei. Enrico, kas sul on midagi küsida? Jah, ma seega juba küsimusele vastuse. Okei, aitäh. Siis kas Ulrika on meil seal koha peal, jah? Jah, olen. Kuulaks siis teiepoolse hinnangu. Jah, mul on hea meel, et üliõpilane võttis selle teema teha. Ma tean, et ta tegeleb sellega ka igapäevaselt ja oli valmis projekti kaasa tulema, sest tõesti Euroopa Komisjon on need nõuded gate'idele valmis pannud ja sättinud sinna juurde, et need peaksid hakkama töötama vastu platvormi üle e-delivery ja seetõttu oli selline sissevaade väga väärtuslik, et mis on meil kitsaskohad. Komisjon ise soovib sellest e-delivery'st teha vajadusel muudatusi, kui see on keerukas või kui see on auke. Ja hetkel on koostamisel Eesti platvormide nõuded, kuhu need puuduvad jupid nii sõnumitest kui ka e-delivery paremast rakendamisest peaks sisse minema. Seetõttu on see panus testidest nendel olemasolevatel prototüüpidel väga väärtuslik ja minu arvates tehti ära väga hea töö ka akadeemilise töö mõttes, ehk et sai see ka eesmärgistatud ja kirja. Ja panus isegi leiuga, et tegelikult on e-delivery natuke nõrk, on tegelikult väga asjakohane, sest et siis saabki anda sõnumeid, et kus neid on vaja parandada. Et läks ka asja ette ja saab need tulemused siit ka inimesekeelsena edasi viia sellesse projekti ja komisjoni tagasi. Minu hinnang sellest positsioonist on, et ka IT-alaselt tehti arvamushinnangu, et seda läbi mängiti. Meil on kaasjuhendaja koha peal. Ütleksin, et mina olin koostöös septembrikuu lõpust. Selles mõttes oli koostöö natukene lühem, aga kindlasti väga aktiivne. Minul etteheited selles mõttes ei ole näha, et see projekt on reaalsest elust väga aktuaalne. Ja üldiste tulemustega olema rahul. Muidugi neid uurimisküsimusi oleks saanud hinnata formaalsemalt, aga mina olen tulemustega rahul. Aitäh. Siis sellega on see kaitsmine lõppenud ja meil on veel jäänud üks lisatöö kuulata, mis on siis natukene teistsugune formaat, et lihtsalt tudeng kannab ette, mis ta siis tegi lisaks oma tiimi tööprojektile.
Ja see tudeng on Daniel, et sa oled siin kõnes, ma saan olemas, jah? Jah, kohe peal. Väga hea. Et ma olen siis Daniel Konstantinov ja siis ma räägin enda lisatöös, mis ma tegin siis oma lõputööle. Mu lõputöö teemaks oli infosüsteemide loomine ametiühingutele. Me tegime seda Eesti Raudteelaste Ametiühingu näitel, kuna nagu Eestis kõigil ametiühingutel oli nagu sarnane nagu olukord tehnoloogilist nagu poolel. Siis projekti probleemiks oli see, et ametiühingud nagu puudusid tehnoloogiad, et nagu liikmed ja töötajad nagu piisavalt nagu hästi hallata. Ja samuti koduleht oli ka nagu vananenud ja nagu seda nagu keegi ei uuendanud. Ja siis me lõputöö tulemusena sai valmis koduleht, kasutades React.js-i töötajarakendus, mida kasutatakse siis liikmete ja töötajate haldamiseks, liikmemaksu haldamiseks ja uudiste haldamiseks. Sai lisaks valmis ka liikmete Android rakendus, mida kasutavad liikmed, et kuvada oma liikmepiletit elektroonilisel teel, et nad ei peaks seda plastikkaarti nagu kaasas kaadma alati. Ja nüüd, mida ma nüüd see semestri lihtsalt tööks tegin. Et klientilt saadud tagasiside põhjal oli töötaja ja liikmete vaadates nagu oli üks otsingu, kuidas öelda, kast. Et kui sa nagu otsida ja see nagu teostas otsingud kõikide nagu väljade kohta, nagu et otsis seda märksõna kõikidest väljadest. Ja see osutus nagu praktiliselt mitte nii mugavaks, kui võis eeldada. Ja siis viitsin selle, et igat asja saab eraldi otsida. Ja tänu sellele paranes ka selle päringu käivitus kuskil 10 korda nagu see kiirus. Et see näitas ka, et see esialgne variant, kuidas me andmebaasi päringu tegime seal tagarakenduses, et see ei olnud nagu kõige efektiivsem. Lisaks siis see on nüüd oli lõputöö lisaarenduses üheks teemaks oli, et võiks olla nagu läbi rakenduse, võiks saada nagu mingitele liikmete gruppidele nagu e-kirju, et nagu oleks võimalikult nagu operatiivne. Ja siis tegi nagu lisasid selle funktsionaalsuse siis rakendusse, et saab nagu osakonna kaupa saata nagu liikmetele neid teateid. Ja viimaks, mis tuli siis lõputöö kaitsmise tagasisidest, et kuna me tegime kodulehte ka nagu React.js-is ja et nagu SPA rakendus ei pruugi olla nagu parim lahendus kodulehtede jaoks, kuna ta ei pruugi olla nii hästi leidtav otsingumootoritest. Ja siis ma võtsin kasutusele Next.js-i, mis on väga sarnane Reactiga, aga ta kasutab server-side renderingut, mis nagu siis parandab otsingumootorites leitavust. Ja see on kõik, mis ma siis lisataks tegin. Okei, selge. Ma võib-olla küsin seda, et kas see lisatööd said ka valideeritud nende tellijatega? Koduleht on praegu veel kooskõlastamisel, sest seda peab nagu kooskõlastama siis selle ametiühingu juhatus ja sealt on nagu, see on väga aeglane, et sealt nagu, mis sealt nagu info liigub. Aga see töötajarakenduse uuendused ja, et need nagu said juba nagu on päriselt nagu kasutusse juba nagu päris rakenduses. Okei, kas kellelegi teisel on küsimusi? Te ütlesite, et see tagarakendus tegi andmebaasi päringut ja halvasti ja valesti. Räägite natukene täpsemalt, mis ta seal halvasti tegi, kuidas ta nüüd paremini? Seal oli see, ma täpselt
ma kasutasin ühte lahendit, mida kuna ma õppisin nagu kõike jooksvalt see lugude käigus, siis nagu ma ei osanud kõige paremini kõike teha, aga ma sealt tegin nagu, ta kasutas, ma ei mäleta, mis meetod see oli, aga Springi Booti JPA sisene meetod, mis nagu võimaldab luua nagu, otsida nagu kõikides nagu luua query, et otsida nagu kõikide väljade põhjal. Ja peale seda ma tegin seda uus nagu ma kasutan nüüd seda tavas SQL query't, et see on lihtsalt palju kiirem. See on indeksid ka leida, et otsida kiirem? Ei loonud. Mis on mulgadest me räägime, et kui palju liidus on otsid? Nii palju, kui ma mäletan, et umbes 5000 kandis. Kui mitu, ütleme, et kui te oskaksite anda oma hinnangu, et kui mitu tundi te kulutasite nende täienduste tegemisega? Et nagu ma sain näiteks Next.jsile võttis mul aega kuskil 4-5 tööpäeva, et see nagu võttis nagu kordades rohkem, kui ma arvasin, kuna see, kuidas mu sõber oli, see nüüd see töökaaslane, kes tegi koos minuga seda, kuidas ta oli seda kodulehe CSS-i kujundamist lahendanud, et see natukene nüüd üle viia, see nagu kõik disain oli põhimõtteliselt katki nagu, et ma pidin seda nagu peaaegu nullist nagu ümber tegema. Et see nagu võttis nagu rohkem aega. Ülejäänud asjad võttis ka mingid paar tööpäeva, et kõige lihtsam oli vist see vormi nagu see, et meili saatmine. Et ta oli vist mingid paar tundi. Okei, siis ma loen ette, kas keegi teine tahab ka midagi küsida või ma loen ette? Kui ma õigesti mäletan, siis kevadel ei olnud see Androidi rakendus, see ei olnud olemas. Google Play's ta ei olnud. Google'is ei olnud. Kas see on nüüd seal olemas? Ma saan selle alla laadida kõikile. Ei ole. Ei ole, okei. Aga kuidas need ametiühingu liikmed seda liikmekaarti siis näitavad? Momendil on see nagu kodulehe kaudu. Kodulehe kaudu? Nagu, et ta saab alla tõmmata APK faili ja seda installida enda telefoni. Mitu tükki on alla tõmmata? Kuna meil koduleht, see uus koduleht ei ole veel laivis, kuna see on kooskõlastamisel, siis seda nagu keegi ei ole kasutanud reaalselt. Nii palju, kui ma tean. Et ma ei tea, kui nad on jaganud nagu liikmetele ise nagu seda edasi infot. Seda on nagu selles ma ei tea. Kui ma nüüd õigesti mäletan, siis kevadel see rakendus, mis te kirjutasite, seal ei olnud teil nagu ühtegi testi. Kuidas teil nüüd testina lahendada? See olukord on kahjuks samasugune. Ma küsin vahepeale siis nende e-mailide kohta, mis siin, või e-maili saatmise kohta, mis vahepeal juurde tuli. Kuidas ta nüüd kasutaja jaoks on, et ma lähen sinna portaali, ma saan eeldan, et see on siis mingitele kõik ei saa kõigile saata, vaid kuidas see õigused on jagatud, kes saavad saata sealt kaudu? Siin liigepääs on ainult nagu ametiühingute töötajatel. Aga kõik ametiühingu töötajad saavad sealt kaudu kõigile saata, need on mõeldud niimoodi? Ja kõigile nagu liikmetele, et see nagu on saatnud nagu selle mingi kindla osakonna kaupa. Kas saadetakse mingile kindlale meiligrupile sealt kaudu? Et sa valid kuskilt rippmenüüst või kuidas see käib? Ja, et siin nagu saab täitsa valida nagu seda osakonda. Ehk siis liikmed on mingi osakonnad jagatud. Okei. Aga ma mõtlen, kas tehniliselt on, mis sinna pannakse? Sinna pannakse mingi e-maili aadres? Ja, et andmepoes võetakse nagu liikmete kõigi meili aadressid ja saadetakse kõigile nagu kirja. Kas ei oleks lihtsam teha lihtsalt meiligruppe? Et igaüks saaks oma postkastis saata meiligrupid erinevate osakondade lõikes.
Ma ei mõelnud üldse nagu väga selle peale. Et see nagu rääkis kliendiga, et see nagu talle tundus, nagu ta nagu tahtis midagi seda taolist. Et nagu, et saaks, see on nagu, tal on nagu olemas kontakti võimalused, et nendega muud moodi suhelda, aga see on pigem mõeldud, nagu, et kui peaks mingi operatiivinfo nagu väga kiiresti saatma, nagu, et kui mingi kiire info nagu peaks nagu üle liikuma. Kas need jäävad siia keskkonda ka kuhugi nähtavale, et mis on saadetud või mitte? Ei jää. Aga kas kuskilt üldse on näha, mis on saadetud? Seda ei salvestada ühegi serverisse nagu. Ma julgen uskuda, et tegelikult jääb jälg. Et mis konto alt see välja läheb? Kui mina olen seal ametiühingu liige ja ma saan enda osakonna teate, siis kes on saatja? Nad kasutavad teenuspakkuja Zona.ee ja neil on see meili server tuleb sealt. Et sealt tuleb ühed meili aadressid. Selge. Nii, aga kas teil on nüüd siuke kindel kokkulepe nende ametlike esindajatega, et teete selle siis ikkagi lõpuni, et panete laivi ja kõik asjad teete lõpuni? Valdavalt ma teen seda koostööd nagu edasi. Okei, no me ei saa teie mingit vannet siit vastu võtta, aga et selles mõttes, et kindlasti võiksite selle ikka lõpuni viia, et mitte ära kaduda peale seda protsessi lõppu siin. Et nagu mul on nendega nagu töövõttuleping nagu tehtud. Okei, väga hea. Et ma pean nagu sellest... Ja? Et ma pean sellest, ja ma pean selle nagu lõpuni tegema. Ja. Ja nagu läbi viima. Aga mul on, et see, väga hea, et sa kõik ilusasti ära rääkisid, kuidas see olukord seal on. Aga mul natukene veel segaseks, et ma nagu alguses sain aru, et see kasutajarakendus on kasutuses, aga kuna nüüd on igasugused takistused seoses selle kodulehega, et kes seda siis nagu kasutavad? Momendil ma ei tea nagu seda, kas nagu keegi kasutab. Juhatus või kes see sinna ligi pääseb? Et nagu ligi pääseb põhimõtteliselt iga nagu, kes nagu andmebaasis on olemas nagu saab luua konto inimesele ja meediaadressi põhiselt, et andmeühingu töötaja peab nagu looma meediaadressile konto liikmele, parooli panema. Ja siis see liige saab kohe sisse logida nagu sinna rakendusse. Ja see on ise hindad, et mingid tööd on ära. Kas sul on nagu üksinda leping nendega, et ülejäänud projekti liikmed, kes olid enne, nemad ei tee rohkem nendesse? Nüüd üks ei tee ja teine inimene, kes tegi Androidi rakendust, et ta pidi ka täna siin kaitsma peale mind, aga ta kahjuks ei täinud tingimusi ja ta teeb nüüd järgmine semestri ja teeb ka nagu lisatööd minu teada. Mis sa nagu ise hindad, et sa tead, et eks ole midagi on vaja veel deployda seal, et mitu protsenti on nagu alles jäänud tööst ja mitu protsenti see ära tehtud? No ütleks, et umbes 90% on tehtud nagu deploymisele faasist. Seda ei muretse, et mingid huvid kas või selles töötajarakenduses? Seal ei tohiks olla midagi. Ma oska öelda, võib-olla seda rakendus on piisavalt lihtne, et lõpseks see kindluse öelda. Okei, aitäh. Okei, Enrico, on sul ka mingid kommentaari või soovitusi Danielile? Ei ole, aitäh. Karel, mul on iga palju konteksti podestel. Okei, nii, aga siis vaatame korra, ma loen ette selle juhendaja arvamuse, et juhendaja oli siis Margarita Matson, et ta kirjutab nii, et tööd täiendati siis nimekiri nendest teemadest, et töötaja rakenduse töötaja liikme vaadetes muudetud otsingu lahtrid, töötaja rakenduse backendis optimeeritud osad, andmebaasi päringud, töötaja rakenduses tehtud e-maili saatmise vaade, et koduleht on kolitud tavaliselt Reactilt Next.jsile ja see on tehtud server-side renderingu pärast, et koduleht oleks paremini leitav otsingumootoritest. Siis töömaht on piisavalt suur, tööriistade valik on hästi põhjendatud.
autor on pidevas kontaktis tellijaga ja kontaktjuhendajaga oli pigem formaalne ehk tööprotsess oli iseseisev. Et tema arvates on asi siis tehtud lisatöö mõttes. Okei, aga aitäh. Ja me siis läheme edasi komisjoni arutelu juurde, et siis on sellega kõik. Aitäh. Ma läheks võtaks ja kohvi. Tooks äkki söögi ikka siia pole, muidu need jäävadki sinna. On veel midagi tõsta, jah? Ei jää seda. Ma teen eraldi kõne, mis on nii-öelda privaatlink, et siis ei saa sisse sadada inimesi. Et või teeme niipidi, et Kadi, sa helistad mulle selle kaitsmise arvutiga äkki, jah? Okei, jah. Mulle see kolmandate joonistamisel õpetida vastaseda üldis kõige rohkem. Ise ei oleks siuke asja, kui ei võib-olla mõtlesin, et kõigest asja võiks teha ja seda. No ja lihtsalt see pikk aeg taga, see